رسول الله ربانا وبالإسلام أحيانا وعلمنا بأن نبقى لدين الله أعوانا. تجمعنا بنور هداه إخوانا وخلانا، وأترعنا متى ظمئت بنا الأرواح إيمانا. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد. Вай доьшуш долу жайнагахь «Вакъафату тарбавийя» олуш долчу вай кхечира «Къала аль-Джазаиричу» аьлчи. «Къала аль-Джазаиричу» боху, аьлла яздина кхо, яъни Абу Бакр аль-Джазаири вара. هذا الحبيب аьлла жайна чохь. حفظه الله. وبإسلام عمر وحمزة, Ӏумара, Хьамзас иман дилларца, رضي الله عنهما، دخلت الدعوة, и даӀват доладелира, في طور جديد, керлачу экъан тӀе даьлла. Яъни керлачу экъанца доладелира даӀват. فجاهر الرسول صلى الله عليه وسلم, пайхамар, Ӏалайхиссалам, гучудаьккхира даӀват. وصدع بما يأمره به ربه, шен Дала шега омра деш долу кхочушдан хӀоьттира иза. فأقض هذا الموقف الجديد, хӀокху керчу балхо меттах даьккхира, مضجع المشركين, мушрикашийн синтем. Яъни, иза мушрикашийн синтем бохийра оцу балхо. وأفزعهم, уьш кхерийра, Ӏадийра. وزادهم هولا, Ӏадабарехь сабевлира уьш, وفزعا, кхерабаларехь, Ӏадабарехь. Боху маьӀна дуьйцу шуна. تزايد عدد المسلمين, бусулбачу нехан багарбалар совделира, وإعلانهم, церан гучубовлар а, عن إسلامهم, шаьш ийман диллина бусулба буй хаийтарца, وعدم مبالاتهم, церан бала а ца хиларца цхьаьна, بعداء المشركين لهم, оцу мушрикаша шайца мостагӀалла лоцур дара аьлла. الأمر الذي جعل, и боху бара иза, جعل رجالات قريش, Къурайш къонахий бина, يساومون رسول الله صلى الله عليه وسلم, пайхамарца къийсабалар тӀе. Оцу балхо пайхамарца къийсабалар тӀе бигира уьш. Кхузахь Джазаирис хьахийнарг, кху хӀунда аьлча, кхул лакхара дӀаяханчу сатарангахь Хьамза Ӏабдул-МутӀалибс иман диллира оцу заманахь бохуш долчу тӀе а доьгӀна. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, кхо шо, вай ма-аллара, хьалхара кхо шо даӀват сиррия дара, къайлаха даӀват деш. Кхо шо дӀадаьллачул тӀаьхьа даӀва жахӀранга делира, яъни гуччохь кхайкхо волавелира элча, Ӏалайхиссалам. И гуччохь кхайкхо волавелчи, и гуччохь кхайкхо волавеллачу хенан чохь диллина ду иза, Ӏумара, Хьамза ийман. Делахь ялхолгӀачу шарахь диллина ду иза. Пайхамар, Ӏалайхиссалам, веанчул тӀаьхьа ялхолгӀачу шарахь. Изан сирри долуш долу кхо шо дӀадаьлчи, ялхолгӀачу шо хилча, кхоалгӀачу шарахь хуьлу-кх и даӀват жахӀранга даьллачул тӀаьхьа, кхоалгӀачу шарахь. Ӏумарас, Хьамзатас тӀе-тӀе диллина цаьршинна ийман. Яъни цхьаболчара ма-аллара цхьана ден чохь или шолгӀачу ден чохь, яъни буьйсанна Хьамзатас, Ӏуьйранна Ӏумарас, иштта. Ал-мухӀим, цаьршимма иман дилларехь долуш болу хӀума ду кху хьахийнарг Абу Бакр Джазаиричо. ДаӀват, яъни, кхечу экъан тӀе делира. Пайхамар, Ӏалайхиссалам, гуччохь кхайкхадан волавеллера иза. Делахь Макке дӀа а бахана, хьарамехь лата а леташ, цӀий а Ӏанош, яъни тухучо хьа а тухуш, тухучо дӀа а тухуш, и гӀовгӀа. И хӀума Ӏумара, Хьамзата ийман диллича доладелла ду-кх, яъни цул хьалха дӀа олуш дара шаьш бусулба буй хаий, жахӀранга-м даьлла ду иза. Делахь кхоалгӀачу шарахь Хьамзата, Ӏумара ийман дилличи, Ӏумар цхьана могӀане а хӀоьттина, Хьамза цхьана могӀаре а хӀоьттина, хьараме а бахана, Аллаху акбар бохуш, цигахь царна тӀе тӀулгаш детташ, летиг леташ, иштта и болх бира цара цигахь. Яъни, даӀват оьхьаза делира боху маьӀна хӀара ду цуьнан, цхьа оьхьаза дӀакхайкхош, цара иман дилларца. ТӀаккха Ӏада бира мушрикаш, цаьршимма иман дилларца. ХӀинццалц цаьршимма иман дилларца, элий бара, элчанца, Ӏалайхиссалам, чӀогӀа нуьш бара, кхий бара цаьрца. Делахь оцу шимма иман диллича, кхий чӀогӀа чӀагӀделлера и гӀуллакх. ХӀунда Ӏумара, радияллаху Ӏанху, вайн жайнашкахь ма-виццара, Ӏумар ву иза. Яъни, и хьавогӀуш некъа тӀехула шайтӀа царна лелаш ца хилла волуш ву, радияллаху Ӏанху. ТӀаккха и Ӏумара, Дела реза хуьлда цунна, иман диллале царна вевзаш ма вара иза, чӀогӀа фарис хилла ву иза, дера чӀогӀа къонах хилла, тӀаккха шен дош чӀогӀа лардеш волуш. Керахь дечиг йолуш Ӏумар новкъахула охьавогӀуш хилча, керахь тур долуш хьераваьлла майра стагал кхераме вара иза. Цхьаболчара цуьнан куц далош. Кера дечиг а эцна, новкъа вогӀучу хенахь, керахь тур долуш волу хьераваьлла стаг ма вара, чӀогӀа кхераме ву, хьанна тӀе а гӀоттуш. Цул кхераме вара Ӏумар керахь дечиг йолуш, тӀехволуш, цуьнан хӀун дагадогӀу ца хууш. ВолчӀ некъа баха а ца баьхча нах. Зуламе ву хилла боху дац и, реза воцуш цхьа хӀума далахь, ваьлла боху ду кхуза. Цо Хьамзата иман диллича, кхуза Маккахь уггар чӀогӀа лоруш волу къонахех шиъ ву и шиъ. Хьамза вайн ма-хаъара, гӀамаршка эрна ара дӀа а воьдий, лоьмаш дойуш, яъни, тахана йоккха топ эцна ваха ца ваьхна, лом де. Цу шен заманахь шен говраца дӀа а воьдий, цамза чӀу шен белхаш, шен тӀеман гӀирсаш дӀа а воьдий, лом тӀаккха вайн ма-хаъара ша лелаш ма ца ву, лом масех цхьаьна а лела. ТӀаккха ша лелаш ву, лоьмашна лом ду кхуза иза. Лоьмаш дайа а дойуш, церан цӀокара чу юхкуш стаг хилла иза. Яъни, цу заманашкахь, хӀинца заманахь лоьмашца забарш елуш ма яц и. Делахь цо дойуш хилла лоьмаш, церан цӀоканаш юхкуш хилла. Иза лом де лоьмаш дайа ваьхьаш волу стаг адамашна юкъахь схьахетарехь цунах. Атта девлла ваьхьаш стаг. КӀезиг карор ву цигахь. Иза Хьамза, радияллаху Ӏанху, элчан, Ӏалайхиссалам, деваша ву иза. Цо иман диллича, Ӏумар ал-Хаттаба иман диллича, магӀарехь, хьадийца мега цо, ши рогӀехь. Хьамза иман диллар, Ӏумарс иман диллар. Мужаррад Ӏумар иман диллар лаьцна жайнаш ду декъа, цӀена нана доккхун вай доьшург санна жайна декъа, цо иман диллар лаьцна дийцича. Цуьнан фаваид, цуьнан хилла толам, мел дика хӀума дара, элчан, Ӏалайхиссалам, цуьнан деш хилла долу доӀа а. Ӏумар ал-Хаттаб иман диллур дацара те аьлла сатесна асхьабаш вовшийн юкъахь олучу хенахь, Ӏумар иман дилли. Цхьаболчара олуш хуьлу, Ӏумар ца дуьллуш, цуьнан ден Хаттаб вирш дуьллур дара иман, цо иман диллар хеташ. Дог ца догӀу оццул. Цхьа дагахь ца хилла цо иман диллур дара. АллахӀа шен луучунна, шен луучу лайшка иман диллуьйту. Цо иман дилларца толам бара иза, радияллаху Ӏанху. ТӀаккха хӀинца дукха хан йоцуш шиӀаша дӀавоьллина, элча, Ӏалайхиссалам, дӀавоьллина, чохь дӀавоьллина ву Ӏумар ал-Хаттаб, радияллаху Ӏанху, цуьнан дийцар девзаш ду вайн. Аса хьаьжин цӀа вахча, оцу Мадинатехь, оцу маьждиг чу воьдуш, Бабу Ӏали, Бабу Ӏумар, иштта неӀарш ю цигахь. Оцу Бабу Ӏумар неӀарх чу воьдуш вац ша аьлла шиӀий имам, оцу дукха хан йоцуш хилла. Шена и ца веза дера, Ӏумар ца веза дера, радияллаху Ӏанху. НеӀ, Бабу Ӏумар бохуш неӀаре волуш шаьш чудоьлхуш дац аьлла шиӀаш. ХӀинца волуш волу иза Ӏарифи волуш сан даӀа ву цигахь. Цо аьллера, субхьаналлахӀ, Дела реза хилийла Ӏумарна, дийна волуш, велла волуш шех шайтӀанаш кхоьруш волу. Ӏумар бабах чу баха баьхьаш бацара, цуьнца йолчу бугӀдан. Иза Ӏарифис боху, Дала къинхетам бойла хьох, шайх Ӏумар. Хьо дийна волуш, элчано, Ӏалайхиссалам, хьох шайтӀанаш кхоьру аьллий, хьо вогӀуш некъа тӀехь, неӀар тӀехь. Хьо велчий кхоьру хьох шайтӀанаш. Вукхунна раддеш бохуш. Иза Ӏумар, радияллаху Ӏанху, цо ийман диллар, Хьамзас ийман диллар, Цуьнан къиссат машхӀур ю, тӀаьхьа хьадало мега цо. Дийцар дехо ду, хаза дийцар ду цуьнан. Делахь а жайни тӀехь долчунна схьагӀур ду вай. Шен рогӀехь хьадалор ду цо иза. КхидӀа боху Ахьмад Фарид: «وكان من السمات البارزة لهذه المرحلة». Яъни хьалха доска тӀе диллира вай сурт. Пайхамар, Ӏалайхиссалам, даӀват дар шина декъе декъна, хьалхарниг даӀват Макке дар, Маккахь хилла дахар. Цул тӀаьхьа дерг Мадинатехь дар. Маккахь дерг кхаа декъе декъна дар вай. Хьалхарниг даӀвату сиррия дар, къайлаха даӀват дар, цуьнан фаваидаш а делла. Юха сихьр, даӀватул жахрия, хӀинца дерг ду вай дуьйцуш дерг, хӀинца дӀадуьйцуш дерг. Яъни Пайхамар, Ӏалайхиссалам, гучудаьккхина шайн даӀват цу юкъахь хилла. Юха кхоалгӀа Макки чуьра арахь цо Мадинат хӀижрат дале дина долу даӀват дар. ШолгӀа долу хӀинца чудоьлла вай, цуьнгахь хилла йолуш долу, къаьсттина дакъош хӀун ду боху кхо. السمة الأولى, хьалхарниг дакъа, كثرة الإيذاء, Пайхамар, Ӏалайхиссалам, и бохамаш бар дукха довла, садовлар дар-кх. واشتداد البلاء, баланаш чӀагӀбалар, على النبي صلى الله عليه وسلم, Пайхамарна тӀехь, وأصحابه الكرام, цуьнан лераме болчу асхьабашна, رضي الله عنهم. Цара симаташ шо кхо, ялх охьа а ягарйина, юха хӀора цхьацца вовшах а йоккхуш, юха дуьйцур ду цо цунах лаьцна. ТӀаккха, السمة الثانية, шолгӀаниг хӀун ду хӀинца дийца гӀертарг? مواجهة الدعوة, цу даӀватан дуьхьало яр дар-кх, بشتى الأساليب, бес-бесара бахьанашца, لصد الناس عنها, оцу даӀватах нах дуьхьал бух тохархьама, керста наха еш йолу муважахӀа, дуьхьал бовла, وتنفيرهم منها, оцу Пайхамар, Ӏалайхиссалам, даӀватах нах бовдийтархьама цара лелийна бахьанаш. السمة الثالثة, кхозлагӀниг хӀун ду? كثرة العروض على النبي صلى الله عليه وسلم, Пайхамарна уьш дукха гучубийлар дар, яъни и тӀе хӀума дохьуш бахкар ду иза, من أجل المساومة على الحق الذي يدعو إليه, цо шен кхойкхуш долу бакъонах Пайхамар, Ӏалайхиссалам, юхаваккха, وعدم قبول النبي صلى الله عليه وسلم, Пайхамар и тӀе ца эцар а, لشيء من التنازلات, цара хьакховдийна долчу хӀуманашха. Яъни Пайхамар, Ӏалайхиссалам, хьуна еза йоӀ йоуьйтур яра шаьш, хьуна беза зударий бохкуьйтур бара шаьш, хьо уьш лоьхуш валахь, яъни хьо гӀаравала лууш валахь, маьрша Ӏарбошна вовзуьйтур вара хьо, Ӏаддитахьара и даӀват, я шаьш хьуна деши, ахь бохучул деши лур дара шаьш, я хьуна лаахь Ӏарбошна тӀехь паччахь вийр вара хьоьх. Массо а хӀуманаш тӀекхийдина цара цуьнга, юхавала хьайн даӀват Ӏаддитахьара бохуш. Пайхамар, Ӏалайхиссалам, аша цхьана агӀор дуьне, вукху агӀор малх-бутт шен куьйга тӀе бехкичи, шега Дала бохург дуьйцуш ву ша, шегара хӀума дац, ша хӀума дуьтур долуш дац. Яъни, аша ма дуьнен чу цхьана гулдина кийранашкахь деши дадо. Шена дерриг дуьне, малх, седарчий, жайгаш цхьана куьйга хьаелчи шена уьш, яъни, тӀаккха ша хуьйцур долуш дац. Яъни, и ду-кх хьан догӀу цо Пайхамар, Ӏалайхиссалам, духтухар уьш. السمة الرابعة اهتمام النبي صلى الله عليه وسلم, Пайхамар, Ӏалайхиссалам, ойла хилар بتربية العقيدة الصحيحة, цӀена хир долу Ӏакъидат тӀехь уьш кхиабар асхьабаш. وصقل قلوب الصحابة, асхьабийн дегнаш дузарца, بالقيام, буьйсанна гӀовттарций, والصيام, марханаш кхабарций, وتلاوة القرآن, Къуръан дешарца. Царна елла тарбият ю. السمة الخامسة, пхоьалгӀа сима, تربية النبي صلى الله عليه وسلم, Пайхамара уьш Ӏамабар, кхиабар ду, للصحابة, асхьабаш, على الصبر على الإيذاء, шайна хуьлуш болу бохам тӀехь собаре муха хила веза. وعدم الانتصار للنفس والإعراض عن الجاهلين. Шен дегӀан лаам иза хьалабаьккхина доцуш, жахӀилшах дӀахьовзар, тӀаккха эцу хӀуманаш тӀехь. السمة السادسة تبشير الصحابة رضي الله عنهم, асхьабаш кхаъ баккхар дара Элчано, Ӏалайхиссалам, بالنصر والتمكين, Дала шуна толам лур бу шуна, гӀо дийр ду шуна бохуш. وهم يعانون أشد ألوان العذاب, даккхий Ӏазапаш хьоьгуш уьш болчу хенахь. ولما كانت هذه المرحلة بعينها, ша ма ярра хӀара хӀинца мархьала жахӀри яьлча, Пайхамар, Ӏалайхиссалам, даӀват гуччохь дан волавелча, هي المرحلة التي تعيشها الدعوة, и даӀват шена чохь дехаш йолу мархьалат ю хӀара, في هذه الأزمان, хӀокху заманахь боху, في جل بلاد الأرض, лаьттахь дукха йолчу меттигашкахь, яъни, Ахьмад Фарид ала гӀертарг ву хӀинца, Пайхамар, Ӏалайхиссалам, жахӀран гал даьккхина даӀват доладелча, цигахь йолуш йолу хан муха яра, оцу хьоле даьлла ду тахана дуьнен тӀера хьал боху ду кхунна. نسأل الله, вай АллахӀе доьху, أن يعيننا, вайна гӀо дар тӀехь, على إلقاء الضوء عليها وأخذ العبرة منها. Ас пайхамар, Ӏалайхиссалам, дийцина, цо дӀа ма дахьара, и хӀума дӀадахьа, цуьнца и нисдан Деле вай доьху боху. لعل شباب الصحوة, тахана меттах хьеш болу кегий нах хила герга ду бахьана цо муаллифо. يتضح له الطريق إلى العزة والتمكين. Дала цунна и сийлалла елла кегийчу нахана, яъни бусалба динан таханлерчу хенахь сийлалле, Дала церан аьтту баккха, царна гучудолуш хила мега, ويتبع هدى سيد الأولين والآخرين, хьалха, тӀаьхьа мел хиллачеран эла хилла волу Мухьаммад, Ӏалайхиссалам, цуьнан нийсонна тӀаьхьа базарца. فقد قال إمام دار الهجرة. Имаму дарил хӀижрати мила ву? Малик бин Анас ву иза. Малик бин Анас аьлла-кх боху, рахьимахуллахӀ: لا يصلح أمر آخر هذه الأمة. ХӀокху уммат тӀаьхьенехь, яъни хӀокху умматехь муьлххачу хенахь тӀаьхьенехь боху, тӀаьхьа мел бохуш бу уьш. ХӀокху уммат тӀаьхьенехь болчеран уьш цкъа а нислур ма бац, إلا بما صلح عليه أمر أولها. Хьалха дӀабаханчара, шайла хьалха баханчеран, церан балха тӀехь уьш нисбаллалц. Яъни аьлларг мила ву? Малик бин Анас ву, имаму дарил хӀижра. Иза Малик бин Анас бохург ду, тӀаьхьа богӀурш нислур бац, хьалха боьлхучаьрца нисбаллалц. Цо шен хан чохь аьлла ма дуй. Иза цо цу хенахь муха боху? ТабиӀинаш болуш, пайхамар, Ӏалайхиссалам, асхьабаш гинарш дага а бохуш болу хан ма ю хӀинца цо бохуш. Вай нислур дац, хьалха баханарш нисбелчий оцу хӀуманца бен. Яъни элча, Ӏалайхиссалам, цуьнан асхьабаш дага бохуш берш ма боху хьаца. Асхьабаш дага а бохуш, пайхамар, Ӏалайхиссалам, зама дага а йохуш болу нах а, шайна юкъахь болчаьрга бохуш ду имам Маликс. ТӀаьхьа богӀучеран гӀуллакх талур ма дац, хьалха баханчеран гӀуллакхца уьш баххалц. وسنن الله في عباده واحدة боху. АллахӀан сунанаш, Делан закон леларехь, цхьаъ ду иза боху. لا تتغير ولا تتبدل. Цкъаллиг цкъа цхьанна а агӀор хийцалуш дац Делан закон. Муха? ولن تجد لسنة الله تبديلا. Дала Къуръан чу аьлла дера, хьуна карор ма дац Делан суннат хийцалуш. ولن تجد لسنة الله تحويلا ду кхечу меттехь. Цуьнан метта, Делан суннат метта кхин хӀума карор дац хьуна, я хийца а делла. Суннат бохург вай хьалха дийцира, суннатуллахӀ аьлча, до пайхамар, Ӏалайхиссалам, тӀаьхьавазар боху суннат дац иза. Иза АллахӀ Дала лайшкахь лелош долу Ӏадат ду. СуннатуллахӀ фил мушрикин олу, яъни мушрикаш лелош долу Делан суннат. И муха ду? Мушрик вуй, Делан суннат муха лело цо? Делан сунанаш ду-кх мушрико, масала, Ӏади долу, Дала кхоьллина долуш долу хӀума. Урс ду-кх, ирдина урс ду иза, а гӀалт чӀа гӀоьттича стаг цо вуьйр ву-кх вуй. Суннат ду-кх и, Дала, Делан суннат боху ду, Делан закон ду-кх и, гӀоьттича цо стаг вер. Яъни Дала хи санна и дина яра, мел Ӏиттар лалале ваӀ йогӀур ма дара, дарий? Урс. Иза Дала иштта ца дина, и гӀоьттича чекхдолуш дина иза Дала. И функци ю-кх цунна елларг. Делан закон ду-кх и иштта лелий. Яъни, ро керст нах, хӀун ала Ӏемина, закон физики олу цара, масала. Хьо мохь кхоьруш, лаьтта охьайожар, стигал хьала ца йолуш, закон Ньютона, закон хьенех дина бохуш, дуьйцу кхуьнан, дуьйцу? Иза и закон Ньютона цара аларх, Ньютон тӀекхиъна волу закон ду иза, АллахӀан закон ма ду иза. Дала притяжение, сила притяжения латтехь йина, АллахӀан закон ду иза. А сила притяжения ца хилча, баттехь хӀун хир дара? Баттехь ирх кхоссавелла, мелла ирх ма йогӀу, 20 метр ирх яккхало. Яъни, батто притяжение цунна йоцу ду. Цу тӀехь оьшуш яра Дала, цу тӀехь ца йина. Латтехь Делан закон ду лелаш, цо цу тӀехь йина иза. Иза Делан закон хийцалуш дац боху, халкъашкахь шен закон ду Дала лелош. Толам барехь шен закон ду Дала лелош. Яъни, эшам баларехь, сийсаз барехь, толаварехь, и шадерш шен Делан Ӏедал ду хӀуманашкахь Дала лелош. Яъни, акхарошна юкъахь шен Ӏедал ду Дала лелош. Цхьадерш вукхарна даар деш, оцу акхарошна юкъахь Дала нисдар, АллахӀан закон ду-кх и царна юкъахь. Иштта адамашна Дала диллина закон ду. И цкъа а хийцалуш дац боху Дала. Яъни шу дика хилахь, дика хуьлуш, вон хилахь, вон хуьлуш. ТӀаккха Ибн Таймияс, рахьимахуллахӀ, ма-аллара, цхьанна меттехь бусулбачу нахана ницкъ чӀагӀбелла, царна давлат, пачхьалкх хир яц церан, бусулба дин чӀагӀделла цигахь. Цигахь болуш болу нах маслахьате хилла цара, нийсо еш уьш хилла цара. Яъни керста бара аьлла, я бусулба нах бара аьлла, Дала толам лур болуш бац, нийсо еш нах ца хилахь. Керста бара аьлла, Дала охьатаӀор болуш бац дуьнен тӀехь, уьш нийсо еш болуш. Иза тахана. Цара шайна юкъахь нийсо ма йина, Дала церан пачхьалкх чӀагӀйо, церан ницкъ чӀагӀбо, цаьрга ризкъ ло, цаьрга ницкъ ло Дала, цара нийсо ма йина. Ткъа бусулба нах зуламе бевлча, вовшийн къинхетам дӀабаьлча, АллахӀ Дала бусулба бара кӀелхьара ма ца бо, вахтахь бо, сийсаз бо, вовшийн бойуьйту, цӀиш Ӏенадо, нах реза бу-кх цу хӀуманна. Дала бохучунна реза бац. Иза Дала мужаррад бусулба дара, Дела цхьаъ веш дара тхо аьлла, оцу хӀуманна цхьа ойуш вац цхьа. Яъни Дела бохуш долу хӀума диц дӀадахьа хьалха. فإن الجميع يتساءل, боху хӀинца муаллифо кхидӀа. Массо а хоьттуш ву-кх боху. كيف السبيل إلى عز الإسلام والمسلمين؟ Муха бу некъ бусулба дин гӀатто, бусулба дин айба, сийлалла цаьрга юханехьа, юхаян, Пайхамар, Ӏалайхиссалам, асхьабаш болчу хенахь ма-хиллара, муьлххачу меттехь ва ислама аьлла цхьамма кхайкхича, яъни, Хьаджадж олуш волу правитель волчу хенахь, девзаш дийцар ду, дуккха нах бойуш, бусулба нах байина цо, Ӏелам нах, аимматаш байина цо, шен раъйунца реза боцуш бу. ХӀетте а оцу Хьаджаджа, Хьаджадж ибн Юсуф Сакъафи, Индехь цхьана раджо бусулба йоӀ дӀайигчи, яъни шен хан чохь, оцу бусулба йоӀа бусулбачу нахе кхайкхина, яъни, хӀара мавкъиӀа къабла МуӀтасим, МуӀтасим волуш хилла иза, Хьаджадж волуш хилла, дуккха заманашкахь хилла бусулба нах, яъни, къонахий коьртехь болуш хенахь. Иза Хьаджадж бин Юсуф Сакъафичо инзаре дукха деши доьхкина бусулба йоӀ маьрша яккха гӀерташ. Инзаре, инзаре дукха деши доьхкина цо. Дукха ницкъ, дукха ницкъ хӀаллакбеш, дукха хан яйина цо. Оцу Инди нах бахийтина, цигара и йоӀ маьрша яккха. И маьрша а яьккхина, бусулбачу нехан махка хьакхаччалца кхечу балхана паргӀатваьлла а воцуш, яъни Хьаджадж ибн Юсуф Сакъафи ву иза. Яъни иштта къиза эцна чохь валахь иза, делахь, бусулбачу нахана арахьара цхьанне меттехь керста нахана, мушрикашна тӀе бан некъ буьтуш ца хилла цара. Иза и сийлалла бохуш йолу хӀума цхьана хенашкахь, ваьшаршкахь бусулбачу нахехь латта ма йиний Дала, уьш Дала бохучу некъа тӀехь мел ду цигахь долу адам. Яъни бусулба нах керста нехан латтанаш тӀе йохк-эцар беш, герз лелош нах бац, тӀемалой бац уьш, простой совдегархой шайн хӀуманаш дӀайохка, цигара хӀуманаш эцна, детта, кӀалдмарш дӀаяла, уьш юьхьа хьайохьуш, яъни шайн йохк-эцарш еш болу нах бу уьш. Уьш церан мехкашка бахча, уьш шаьш шайн базарш чу а буьссина, шайн садаӀа, яъни гостиница кхин ма ю церан хенашкахь. И нах цигара паргӀатбевлла бусулба нехан, яъни хӀордкеманаш дӀадаххалц, шаьш Ӏачу меттехь горгали тухуш ца хилла цара, гӀуллакхал. Яъни юкъара кхоьруш, юкъара цхьа горгали бичча юкъара ма бетта, эр ма дац, нехан махка а бахана, оьзда боху, лелхуш. Делахь хьайбат долуш, оццул лоруш бусулба нах. Цхьана заманашкахь, бӀешерашкахь лаьттина Европехь Ӏаьрбойн маттахь масех дешнаш хууш волу стаг, и престиж хеташ, ша мотт шайниг буьйцуш лаьтташ, юкъа Ӏаьрбойн дешнаш тахана муххал английский дешнаш йоккха, do you speak English? Олу Ӏаьрбочо тӀе. Ай, Ӏаьрб маттахь хаьттича, престиж ца хета цунна, ша английский маттахь аьлча, цецваьккхина моьтту цунна. И хӀун ду тахана, дӀо Запад Европа хаза Ӏаш бу, бехаш бу, церан такъаддум ю аьлла, оцунах Ӏеха а велла, церан мотталло шена тӀе сийлалла йохьу моьттуш ву иза. Аслан ша сийсазар ма ю цуьнан, хӀунда аьлча бӀешераш ма лаьттина цаьргахь Ӏаьрбойн маттахь иштта «ما اسمك», яъни, и ала а ца луш лору ду, «ما اسمك», ша цецволуш, и европеец. И ала а гӀерташ, притом хӀунда ша и аьлча Ӏаьрбойн дешнаш аьлла цо, Дала ма чӀогӀа сийлалла, Ӏаьрбойн дешнаш хаьа цунна-м алийта. Иштта бусулбачу нехан мотт, юкъара мотт ма хилли, Ӏаьрбойн мотт бӀешерашкахь. Дуккха заманашкахь лаьттина толам болуш, сийлахь болуш, бусулба нах цхьаъ болуш, цхьа куьг долуш. Иза и хьал дерриге а кхечу агӀор керчина хӀинца. Эцу керста нахе, оцу мушрикаш, хӀара бусулба дин ца дезарна тӀехь уггар шога болуш болу керста нахе, царна вайна тӀехь далур дац, вай вешан бусулба бу бохучара деш долу Ӏазап. Бусулба да-нана долуш, ламаз деш, марха кхобуш стаг ву, иштта болчу наха, бусулбачу нахана тӀехь деш долу Ӏазап, иза мушрикаш, керста наха иштта дан а ца до, шайчарах цхьаъ дича и чу волла гӀерта и гӀарадаьлча. Амма бусулба нах вовшийн Ӏебаш боцуш, цӀих ца Ӏебаш. Яъни, шен волчу тобанах хьо ца хилчий, вен веза бохуш. Яъни шен йолу ойла ахь ца йичи, ша санна массара ахь санна ойла йийр ма яций. Я массо а хьо ваханчу некъа ваха гӀерташ ма ваций. И ша ваханчу некъа хьо ца вахчий, оцу тӀе гӀертош вац вен веза бохуш. Яъни массанхьа дерг ду дуьнен тӀехь. Масса меттехь. Цхьаллиг цхьа пачхьалкх бусулба нах болу меттиг, оцунна паргӀат яьлла йоцуш. Изан Делан суннаташ ду уьш, Делан закон тӀехь. Иштта адам вовшашна юкъахь къинхетам дӀабаьлчи, АллахӀ Дала тӀаккха цхьа буйна бохка ма беза уьш гена ца бовлийта. АллахӀ Дала сийсаздина тахана уммат. Юха масса меттехь хӀинца кху муаллифо боху: «كيف السبيل إلى عز الإسلام؟» Мичахь бу и некъ? Муха хила деза юханехьа ислам дин хьалха санна сийлахь долуш, хӀокху дуьнен тӀе лара а лоруш, бусулбанийн хӀайбат долуш, церан барт болуш, цхьаъ болуш, бусулба нах берриг вежарий болуш, и хӀума цу тӀе некъ муха бан беза вай бохуш, хеттарш ду массеран. «ومتى يصل المسلمون المخلصون؟» Даггара лелаш болу бусулба нах маца кхочур бу те бохуш, хеттарш ду кхо дуьйцург. «إلى الأمل المنشود», цара сатуьйсуш болчу лааме, «والوعد الموعود», Дала шайна йинчу ваӀдане Дала. «ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين», Къуръан чу аят аьлча. Шу сингаттаме ма хила, гӀайгӀане ма хила, шу лаккхара тоьлларш ма ду. Бахьана Дала. Шу ду лаккхара тоьлларш. Маца? «إن كنتم مؤمنين». Шу ийман диллина делахь, шу бусулбанаш делахь. Яъни бохург ду, просто муджаррад Дела цхьаъ веш ву со бахарх дац иза, вай до дӀаяханчу дарсехь муха дийцира? Яъни Джалалайн тӀехь вай дӀаяханчу дарсехь: «فإن آمنوا بمثل ما آمنتم به فقد اهتدوا». Аша нагахь санна цара ийман диллахь, керстанахь, «بمثل ما آمنتم به», асхьабашка аьлла ма дуй? Асхьабаш санна аша ийман диллахь, тӀаккха нислур бу уьш аьлла. Вай пока оцу асхьабийн Ӏакъидате, церан метте, церан иймане, цара лелийна долуш долчу хӀумане вай дисса гӀертачи, тӀаккха хуьлу иза. Цара ийман диллахь, аша санна, яъни асхьабаш санна ийман диллахь, тӀаккха ю-кх и сийлалла. Иза и хаттар ду боху, «الوعد الموعود», и ю и ваӀда. Оцу ваӀдане маца кхочур бу те бусулба нах? «وهو», иза, «سعادة الناس», нехан декъалалла ю-кх и ирсе хилар бусулбачу нехан, «في ظل التحاكم إلى شريعة ربهم عز وجل». Шайн Делан шарӀаца хьукма а деш, цу ӀиндагӀехь шаьш бехаш бусулба нах. «وتخلصهم من أحكام الكفر وشرائعه». Оцу куфран шарӀашха, церан законашха, церан хӀуманашха, церан ахькамашха паргӀат а бевлла бусулба нах, оцу рибашха, церан боьха охьатаӀийна сийсазбаьхна болу нах маьрша а бевлла, берриг бах, барт болуш, рицкъ долуш, ницкъ болуш, берриг цхьатерра болуш, баха а бехаш. «واختلفت الأجوبة», боху хӀинца. Дукха бес-бесара делла жоьпаш тӀаккха. Массара шен-шен кепара. «على هذا السؤال», хӀокху хаттарна. ХӀинца вай дийцина долу хаттар ду, и муха паргӀатдер ду, муха хир бу бусулба нах иштта, цхьа дуьгу, цхьа вежарий иштта, муха хир дарий бохуш долу хаттаршна бес-бесара делла-кх жоьпаш боху. «على هذا السؤال بلسان الحال أو المقال». Оцу хьолан меттиг цанна цуьнан матто а дуьйцуш, яъни «بلسان الحال» боху ду, хьоло хьадуьйцуш, «أو المقال», я дош олуш оцу меттехь догӀуш долу. Цхьа бекъабелла болу нах, цуьнан делла жоьпашах ала валла хӀинца. «فمنهم», царех ву, яъни хьанах, жоп деллачарах. «من يزعم», бохуш верг ву, «أنه», ца хилча ца долу, «لا بد من الوصول إلى الجاه». Цкъа дуьххьара Ӏедале гӀорта деза вай, тӀаккха хир ду бохуш берш бу бах цо. «والسلطان», паччахьалла даккхарца, «ودخول البرلمان», яъни парламенте чу дахарца, цуьнца хир бу толам бохуш. Иштта жоьпаш делла цхьаболчара. «ومنهم», иштта цхьаберш бу боху, «من يزعم», дуьйцуш, «أن السبيل», некъ муха хир бу бусулбачу нехан тоьлла, «هو جمع المال», шортта ахча даккха деза, бусулба нах бехаш хила беза бохуш бу цхьаберш. «والتحكم في الاقتصاد», экономика хьалаяккха еза аьлла цара. Яъни и бохуш цхьаберш бу, парламент, Госдума, цига чу гӀорта деза аьлла, вуьш бу. Маша. КхидӀа. «ومنهم», иштта царех бу, «من يزعم», бохуш верг, «أن الوصول إلى هذا الهدف», хӀокху Ӏалашоне кхачар муха хир ду аьлчи, «بمعركة خاطفة سريعة», сиха бина тӀе таӀош тӀом бан беза, масса а дас тӀом бан беза, тӀаккха кхочур ду бах цхьаболчара. «وفي عشية أو ضحاها», я Ӏуьйренаш сатоссучу хенахь вай и ма диннехь, «يتم التوصل», ТӀаккха вай дӀакхочур ду إلى الهدف المنشود, сатийсинчу Ӏалашоне боху хӀораммо. ومنهم, царех бу, яъни, юха жоп делча, من لا يهدف لذلك أصلا. Вай хӀинца мел дийцинарг, оцу хӀуманца цхьанне хӀуманца бала а боцуш верг ву. Цкъа а хир дац, хьан ламаз деш, Ӏад чохь а, вист ма хилла. Иштаниг ву боху. بل يظن боху, أن الدعوة الإسلامية, яъни бусулба дин даржадар, هي دعوة إصلاحية لإصلاح أخلاق الناس ومعاملاتهم, нехан белхаш, церан гӀиллакхаш жима нисдеш, иштта хьажал, цӀена коч вохий, иштта новкъа дӀавуьжу туй ма кхосса, хаза дац гуш дууш латтар, яъни и хӀумаш, оцу белхаш, яъни нисбийр бу нах. وغاية أمرهم, церан тӀаьххьара чаккхе хӀун ю, أن يقيم الناس الصلاة ويؤدوا الزكاة ويصوموا رمضان ويحجوا البيت. Ламаз де, мархий бутт кхаба, хьаьжий цӀа гӀо. وليس عندهم استعداد أصلا. ЦӀаллиг цкъа аслан шайн кхин цхьа а кечам боцуш للتضحية, яъни оцу хӀуманна дуьхьа къахьега, حتى ترتفع راية لا إله إلا الله. И ла илаха иллаллах бохуш йолу Делан байракх айба, цу тӀехь цхьа а тадхьият йоцуш шаьш хила деза бохуш берш бу. وحتى ينزاح الشر والشرك, ширк ша, вон дерг ша дӀа а дала, وتنعم البشرية مرة ثانية بحكم ربها عز وجل. Дала тӀаккха хьукм а хӀоттийна, цигара дерг шаьш дӀадели тӀаккха. واختصارا бу, доцца эр ду ша хӀинца. وقبل أن نفصل سمات مرحلة جهر النبي صلى الله عليه وسلم. Пайхамар, Ӏалайхиссалам, жахӀрун даьккхина, яъни, гуччахь гучудаьккхина, даӀват доладала, и Ӏалашонаш дакъош ша дийцале хьалха, وتسفيه أحلام المشركين, мушрикашийн, яъни, ойланаш йоьхна хилар билгалдар, وسب آلهتهم, церан жӀарашца цо дов дар, حتى يظهر النهج النبوي الواضح, Пайхамар, Ӏалайхиссалам, цуьнан некъ билгалбаккхале хьалха, ونقف, вай совцур ду цхьа кӀеззиг, على المحجة البيضاء, кӀайчу некъа тӀехь боху. Махьаджатул байда, Пайхамар, Ӏалайхиссалам, хьадис тӀе а доьгӀна аьлла ду цо. تركت فيكم, яъни шуьгахь ша буьтуш боху Элчано, Ӏалайхиссалам, и шина хӀума аша леладахь, шу цкъа а тӀера доцуш, كتاب الله وسنة نبيكم. Делан Къуръан, Элчан суннат ду иза. Ша шуна йитина محجة بيضاء, яъни ша и суннат дитина шуна юкъахь محجة بيضاء хьадисехь деана, цу тӀе а доьгӀна аьлла кху. Махьаджатун бохург ша аслан лугӀатехь некъ бу иза. Юккъера некъ. البيضاء хӀунда аьлла, واضحة لسالكها, оцу некъа чу ваьллачун واضح, билггал некъ болу дела. Ца кхета хӀумма а доцуш. التي تركنا عليها رسول الله صلى الله عليه وسلم, Пайхамар вай шен тӀехь дитина болу некъ бара иза. نقول, вай олу хӀинца боху. Яъни хӀара Ахьмад Фарид, цо шен раъй ю иза. نقول, вай боху: إن طريق البرلمان, оцу парламент чу вахар, ليس حلا إسلاميا صحيحا. Яъни хӀара бусулба дин цуьнца тоьлур ду боху, цкъа а бакъ дац иза. لأن ذلك, и хуьлуш ма дац, لا يكون إلا بكثير من التنازلات, дуккха исвала везаш хӀума ду иза, والمهاترات السياسية, я политически цхьа девнаш хила дезаш ду цигахь, والمداهنة في أعظم قضية في هذا الدين، وهي قضية التوحيد. Яъни муьтӀахь хилар, في أعظم قضية, уггар йоккхачу кхелан, في هذا الدين, хӀокху динехь йолчу, وهي قضية التوحيد، التي هي لب الدين, хӀокху дин тӀум ю тавхьид, الذي أرسل به رسول الله صلى الله عليه وسلم, шеца элча ваийтинарг ду иза. بل وسائر الأنبياء والمرسلين, кхин мел болу пайхамарш а. قال تعالى, лекха волчу Дала Къуръан чу ма аьлла: واسأل من أرسلنا من قبلك, хьайл хьалха бахкийтинчаьрга хатта ахь, من رسلنا, шен элчанаш, أجعلنا من دون الرحمن آلهة يعبدون. أجعلنا من دون الرحمن, АллахӀ воцург шуна биний, آلهة, делой, يعبدون, шайна Ӏибадат дан. Яъни бохург ду, массо а мел ваийтина волу пайхамаро кхайкхийнарг тавхьид ду. Зен тавхьид тӀум ю. Яъни тӀум ца хилчи, тӀум аьлла хӀунда алийна, юуш йолу хӀуманца масал далийна ду, юуш йолу хӀума хӀу далахь, кхин ялахь, кхоллачу хенахь юкъахь хьега ма ю уьш, чӀуьргах оццул пайда бац цуьнан. Иза нох ислам дин тӀум ю иза боху цо. فليس طريق البرلمان, оцу политика юкъа гӀертар, парламенте гӀертар, طريقا, некъ бац иза боху, إلى عز الإسلام والمسلمين, бусулба дин гӀаттадар, бусулба нахана толам хилар. كيف السبيل إذن؟ ТӀаккха муьлхарг бу и некъ, юха хаттар ду. هل هو جمع الأموال وتأسيس الشركات الإسلامية؟ Бусулба шарикаташ, заводаш, фабрикаш хьайиллина, шорта ахча гулдар. И юй проблема решать яр боху иза. Второйниг ду, дуьххьара элира кхо парламент, и цо элира, вукхара шорта ахча хила деза аьлла, вукхара сийна цӀе хьалтаса еза аьлла, вукхара кхин аьлла, яъни, багар бина кхо. Хьалхарниг парламенте гӀертар, иза-м дац боху. ШолгӀаниг шорта ахча гулдар ду элира, ахча хилча тӀаккха бийр бу бусулчу наха цхьа толам. لعل أصحاب هذا الفكر, хӀара ойла йолуш болу нах, яъни шорта ахча хилча бусулба нах туьйлур бу бохучеран ойла мичара яьлла хила мегаш ю боху. غرهم, уьш Ӏехийна, سيطرة اليهود عليهم لعائن الله, Делан неӀалт хилийла царна. Оцу яхӀудаший церан тӀехула бовлар, على سياسة بعض الدول الكبرى, лаьттахь уггар яккхий пачхьалкхашна тӀехӀиттина уьш паччахьий шайх бай ца хӀиттош. Оцо бигина хир бу и аларна тӀе, хӀунда аьлча тахана банкаш цаьргахь ю, хӀун а динарш цаьргахь ю, прогресс цаьргахь ю, ахча цаьргахь ду. Шайолу деши цаьргахь ду, бехаш бен жуьгтий бу, цундела цара дуьнен тӀехь править до. Цундела бу уьш иштта. Ткъа вай а хила деза, шорта ахча гулдан деза бусулба наха. Ткъа вай а хир ду уьш санна бохуш. Цуьнца дуьстина цара боху и фикра. Ахча хила деза боху. فظنوا, царна моьттинера, أن المسلمين, бусулба нах, سيصيرون أعزة, сий долуш хир бу, بجمع المال, шорта ахча ма даьккхинехь, والتحكم في الاقتصاد, яъни экономика. Ткъа вай шорта кара куьг дагӀахь. وغفلوا عن قول النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамар аьллачух делахь жима тилабеллера уьш боху. Элчано и ца аьллера, ахчанаш гулдай, толам баккха ца аьллера. ХӀун дара цо аьлла? واعلم, хьуна хаийла, аьллера элчано, Ӏалайхиссалам, أن شرف المؤمن, бусулба стеган тоьлла хилар, قيامه بالليل, буьйсанна гӀоттуш хилар ду. وعزه, оцу бусулба стеган сийлалла, استغناؤه عن الناس, нахера хӀуманаш ца эшар ду, яъни нехан хӀуманаш хьашт ца хилар. Иза билгӀакс хуьлу-кх, хӀокху ахча хила деза боху, чтобы бусулба нах тоьлла хила. Элчано тоьлла хила нехан хӀума ца эша еза хьуна боху. БилгӀакс ма ву и хьадисан. Иза элчано, Ӏалайхиссалам, бохуш долчун нийса бӀосту ваьлла, динан толам хир бац. وقوله صلى الله عليه وسلم, пайхамар дош а ду иза. فوالله, дуй бина-кх элчано, Ӏалайхиссалам, ما الفقر أخشى عليكم, шу къедаларна ца кхоьру шуна ша, аьлла элчано, Ӏалайхиссалам. ولكن أخشى أن تفتح الدنيا عليكم. Делахь со кхоьру шуна, шуна шорта дуьне карадар, ахча карадар. كما فتحت على من كان قبلكم, шул хьалхарчарна Дала ма-даллара дуьненан хӀума шорта шуьга дӀа а делла, فتنافسوها كما تنافسوها, уьш санна шу вовшашца тӀаккха къийса а дала, فتهلككم كما أهلكتهم, Дала уьш хӀаллак ма бара, шу а хӀаллакдан тӀаккха. Бусулба наха шорта ахча карадеъчи, хӀетта закат дӀа а ца луш хьалта бовлу замана. Шорта даккха деза олий хьадаккха буьллу, вовшийн кхийса буьллу. Эцто вай цхьа маьждиг дой уллехь шен лулахь. Маьждиг ца го шуна, аса дина го, хьаьжа цӀа воьдий, тӀох холуш, цхьа ши-кхо сурт доккхий. Хьан вогӀий, всё, хьаьжа дина, хьаьжа дина, маьждиг дина, шадерг дина. КхидӀа дальше тхо къийсало, ве, кхехка ве. Юха, пайхамар, Ӏалайхиссалам, ахчано хӀума дийр дац шуна. Яъни ахчано сийлалла хьара яц асхьабаш, яъни уьш ара а бевлла, фурс, рум, хьо дуьненна уггар яккхий йолу империш, уьш латабоьлхучу хенахь, 20, 30 тысяч стаг вовшахкхетта, уггар дукха шайн вовшахкхетча, кхин дукха бац уьш. Я 3000, 5000, 15 эзар стаг вовшахкхетта уьш дӀабоьлхучу дийнахь. Царна юккъехь цхьаъ шиъ бен говр йоцуш хилла уьш. Яъни ахча дезне Ӏарма, пайхамар, Ӏалайхиссалам, дуьхьал дина шорта говраш яхкийта, дуьненна мел римлянаш говраш цига хьайогӀур ма яри. О, кхоккха говр тӀера монголаш санна дӀабахана, хийца луш ду. Деккъа ахчано цхьа а хӀума, яъни, бакъ ду, ахча оьшуш дац, мел долу дӀатаса боху дац, хӀокхахь бохуш дерг. Но бусулбанех общий хьал, дерриге дуьнен тӀехь долу уммат хьал ду хӀокхахь дуьйцуш дерг. Массаре а шорта ахча карадеъчи, массо а тӀаккха шен некъа тӀе вер ву. Яъни, АллахӀ Дала Къуръан чохь ма аьлла, цхьаберш вукхарал базбина ша рицкъ даларца, кхин даларца. Шуна массарна ша хьал долуш шу динехьара фасад бан сов ер яза дуьнен тӀехь. Яъни массо а вехаш волахьара, дика стаг шуна юкъахь карор вацара, ша боьхуш вер ву. Тахана, алхьамдулиллахӀ, дуккха къе битина нах ма бу АллахӀ Дала. Шен кара сом деъчи, шорта рицкъ деъчи, Яъни харц дерг, вон дерг, галдаьлларг лелор долуш, и лело шен аьтто боцуш Дала витина, и ша витар Дала бина цунах къинхетам болуш. ХӀунда Дала и хӀаллак ца вархьама, и дакъаза ца валийтархьама, и ла а ца луш латтийна. Амма дуккха таронаш йолуш хилчи, дукха дерш вай кхуза, хӀокху юккъе хьавалла ма вацара стаг. Яъни кхуза волчу кхин некъаш ма ду ахча долчу могӀа. ТӀаккха хийлаза. АлхьамдулиллахӀ, Дала вон дерг вон дуй довзийта, дика дерг и дезийта Дала ницкъ лойла вайн. Хийлаза хӀинца вайна дукхахболчу кегийчу наха ца деза зина, алхьамдулиллахӀ, зинах хийра девлла, зина ца деш цунах девдда. Но цхьаболчу наха и зина лелош болчеран санна тамкин хилча, хийла стаг хила магара и санна лелор долуш. Тамкин бохург, цуьнан аьтто болуш, шен карахь шортта ахча а долуш, дика тоьлларг машен а йолуш, хӀокхо шен мороженое эца сацийчий, шиъ-кхоъ тӀехьа чу хиъча, хьанна цуьнан ойла муха хета керчаре, яъни. ХӀинца санна кара жайна а эцна Ӏаш санна хир ма яцара и ойла, кхечу агӀор хир яра иза. Амма Дала хьоьх къинхетам бина, алхьамдулиллахӀ, юкъара хьа а ваьккхина. Дикачу метте а валийна, яъни арахь дика боху дац, и дика ду маьӀна. Яъни, шортта ахча делча ахь дийр доцург, и рицкъангахь я Дала цхьа дазо хӀоттийна хьуна, и дазо хӀоттадар бахьана долуш, ахь Ӏилма а лехна, алхьамдулиллахӀ. Хьуна Дала ницкъ ца кхачийта вон дерг лело. Иза кхечарах и вон дерг лелош волчух кхерда сих ца луш, цуьнга ала сих вала веза диканиг. Вониг ма де, диканиг де. Юха хаа деза, и деккъа ахча карадаро цига хийца ма доций. Хьан шортта хилчий, хьо кхузахь хир воцура. Кхузе оццул дукха ахча долчо шайн бераш атта дахка ма ца дохкийта, хӀунда аьлча цунна цхьанхьа Сорбоннехь, цхьанхьа Оксфордехь деша а деш, шен тоьллачу балха хӀоьттина, шен дайша гулдина ахча кхидӀа а тӀе гулдар гӀоли ма ю. Кхузе веана, молла а хилла, юха наха елча хуьлуш, ца елча ца хуьлуш. Цхьамма олуш, вукхо ца олуш. ТӀаккха хьо везаш веанера со аьлча, со везаш ца веанера, оьшуш веанара ву-кх аьлла, араваьлларг санна, нахана цхьа гӀуллакх хилча оьшуш, везар доцуш, яъни. Ал-мухӀим, кху бохург ду хӀинца. Сийлалла бусулба стеган, яъни, тоьлла хилар буьйсанна гӀаттар ду, хьо тоьлла хилла ахь, Ӏуьйкъана гӀоттуш Ӏибадат дан деза, сийлахь хьо хилла ахь, нехан хӀума хьуна ца эшчхьана сийлахь хир ву. Яъни, цхьана сахьабичо аьлла элчане, Ӏалайхиссалам: «Я Мухьаммад, АллахӀана Далла дукха везаш, нахана ша дукха везаш долу хӀума хьехахьа шайна». СубхьаналлахӀ, стеган кхетам, уггар лакхара кхетам ма бу. Далла а хьо везаш, нахана а хьо везаш. Атта адамигахь гуллуш хӀума дац, чӀогӀа Дела везаш волу стаг нах цунах хера бовлу, чӀогӀа нах безаш, нахана угодить деш волу стаг Делах хера волу. Яъни шен хӀума гулдан, цхьа особенно хӀума хила дезаш ду-кх иза. Элчано, Ӏалайхиссалам, хӀун жоп делла цунна? «ازهد ما في الدنيا يحبك الله». ХӀара дуьне Ӏаддита ахь, дуьненан хӀуманна тӀаьхьаваьлла ца лелаш, хьо Далла везар ву хьуна. Нехан карахь йолу хӀума Ӏаддита ахь, «يحبك الناس», нахана везар ву хьуна. Яъни нехан хӀуманаш, нахаца къийсалуш, цхьаьнгара хӀуманаш йоьхуш, йогӀунгара хьаяккха гӀерташ, ца елча реза воцуш, нехан долу хӀума нехан Ӏаддитий, царах херавала хьо, яъни нахах херавала бохург, адамаш цара вист ца хуьлуш, холбатта чу хиъна дӀавала бохург дац, хьайн вист хуьлу, адамашца муӀамала ю, но нехан хӀума нехий йолуш. Нехан хӀумане хьашт волуш хила хьо, нахана везар ву хьуна. Иза Пайхамар, Ӏалайхиссалам, гайти вайна ахча дукха хилар вуй, тӀаккха власть дукха хилар вуй, цо толам ца белли ислам динан юьххьехь. Богахь долалуш ала ма элира вай Маликас аьлларг, имам Дарил-Хьижрас. Хьалха шул дӀабаханчара церан нисдинчунций бай тӀаьхьабогӀурш нислур бац шуна. Церан хьал таделлачунций бай шун хьал талур дац шуна. Иза бохург ду, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Дала цуьнга кховдийначу хенахь Жабраил малик даийтина: «Я Мухьаммад, оцу Макке гондахь мел долу лаьмнаш, деши, дети дина дӀахӀоттор ду ша баха», аьлча, хьан ца эцна-кх цо. Яъни, эскар гулдан гӀерташ, ахча гулдан гӀерташ хиллехьара, вист ца хуьлуш Ӏад Ӏийнехь, хир дара цуьнан деши дарий, а деши хилча вайна ма хаьара, ша верг цига гӀертар ма вара. Ийман мел доцург цига гӀертар вара, дуьне мел дезарг тӀаьхьахӀуттур вара, цунна со сахьаби ма ву бохуш. ТӀаккха уьш къасталур бацара, ийман дерг доцург барий. Амма АллахӀ Дала Элчан, Ӏалайхиссалам, асхьабаш гулбина къе нах, гӀийла нах дуккха ма хилла царна юкъахь. Конечно, Абу Бакр, Ӏусман, таронаш еш хилла, таро оьшуш ю, накъостал вовшийн оьшуш ду. Делахь массо а да а цу хӀуманна тӀаьхьа а ваьлла, цуьнца толам хуьлуш бац. Дала цхьаболчарна луш, вукхарна ца луш ду иза. Изан пайхамар, Ӏалайхиссалам, хьа ца эцна и дешеш, и бриллианташ, лаьмнаш дича, Дала догӀун лаахь аьлча, хӀан, цунна ца эшна иза. И лахвеана вац элча, Ӏалайхиссалам. АллахӀна хаьа иза. АллахӀна хууш ма ду цо хоржур дерг, хаьа цунна. Вайна хаийтархьама билгалдина ду иза. Вайна хаийтархьама, хьаллул мушкила, яъни проблема яцара цу хӀуманца доьзна ду ма доций. Ва дуьнен тӀехь уггар чӀогӀа паччахь вара цунах яхаш санна хилла варий. Паччахьаллица ца даьккхина цо, паччахьалла къийсина цхьаьнца Ӏарбой хьа а баьхкина, иццахь ма дийцира вай. Шаьш хӀара берриг Ӏарбой тайпанаш гӀовшто, хьо паччахь хӀотта ву хьуна, хьайн даӀват сацаде элира цуьнга элчано. АхӀа, реза ца хилира элча. Вай шайн Ӏарбой мел болу зударий хьа а балийна, хьайн безарш зударий хьо хилийтур бу-кх шаьш. АхӀа, зударий лоьхуш вайна вац ша. Вай паччахьалла а ца эш, зударий а ца эш, дуьнен чу самукъа мел долуш ламо дӀакховдийна шаьш, ца оьшу. Делахь тӀаккха цхьана шарахь хьан Далла Ӏибадат деш АллахӀна цхьаьна, юха шолгӀачу шарахь тхан жаӀаршна вай цхьаьна Ӏибадат деш, и дай вай тӀаккха, декъе вай Ӏибадат. لكم دينكم ولي دين. Шуна шайн дин ду, суна сайн дин ду. Аша дерриг дуьне, стигал, малх, бутт хьа а беана, кара хьа белчи, ша хӀокху тӀе цхьа хьарф эшор долуш вац, хӀунда аьлча ша шегара дуьйцуш хӀума дац, АллахӀа шена тӀедоссийнарг ду иза. وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. لو تقول علينا بعض الأقاويل. АллахӀ Дала Къуръан чохь элчан, Ӏалайхиссалам, хьокъехь хӀун аьлла? Шена тӀе цо доцург аьллехьара, я Дала, АллахӀ Дала шега дӀаала аьлларг доцуш цо шегара дош аьллехьара, ша и синпаха хадор ма бара цунна, элчан, Ӏалайхиссалам. Ша и синпаха хадор ма бара цунна, цо и ша ала аьлларг доцуш аьллехьара. Изан проблема яцара тӀаккха хӀун ду, масала, оцу хьоле девлча. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ислам дин толар паччахьаллица ду ца аьлла, ислам дин толар, парламент, вай ма-аллара, муаллифу ма-аллара, ليس بطريق البرلمان, яъни парламент, думе чу гӀертарца, оцуьнца толам буй бусулба наха бац. Бусулба наха и дицдинарг хӀун ду тӀаккха? Ӏехабелла-кх жуьгтех, яъни жуьгтий тахана дуьнен тӀехь банкаш ю, ризкъ ду, ахча ду цаьргахь. И ша мел долу ризкъ церан карадеъча, нефть ду цаьрга, и ша йолу, и бахьанехь тоьлла бу уьш дуьнен тӀехь. ХӀан-хӀа, боху цундела муаллиф. Цо толийна бац уьш, уьш Дала делла ду цаьрга. Делан закон ду, Делан сунанаш ду лаьтта тӀехь лелаш. Бусулба нах шайн дин Ӏаддитар бахьана долуш чу бисина бу бусулба нах. ХӀунда Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, شرف المؤمن, вай бусулба дин тоьлла хила лаахь, шу тоьлла маца хир ду аьлла? قيامه بالليل, пуьйкъина гӀовттуш, буьйсанна гӀовттуш аша Ӏибадат дахь, тӀаккха хир ду-кх шу тоьлла боху Элчано, Ӏалайхиссалам. Амма сий долуш хила лууш дуй шу боху Элчано, Ӏалайхиссалам. وعزه استغناؤه عن الناس. Сий долуш хьо хила лаахь, нехан хӀума хьуна ца эшчхьана сий долуш хир ву вай. Элчано, Ӏалайхиссалам, и боху. Изан хӀораммо и къаӀида шен правила хьалаьцча, каждый бусулба стаго и присвоить дича шена. Яъни, шен хьажа юккъе цо дӀаяздича иза. ХӀора Ӏуьйкъина гӀатташ Ӏибадат дийр ду ас. Дала сайна тӀедиллинарг кхоччуш дийр ду ас. Суна цхьанний хӀума оьшуш яц. Мухале хьайгара оьшург гӀо дан гӀерташ ву хьо. Хьо цхьа хӀума Ӏамош вара я Делан некъа тӀехь хьо вара аьлла, яъни Делан некъ ма бу Ӏилма Ӏамадар, Ӏилма даржадар. Хьайн нах обязан бу ца моьттуш, хьо обязан хеташ. Яъни нехан хӀуманаш хьуна ца оьшу, хьунгара оьшуш мел долу хӀума ахь дӀалур дара. Элчан, Ӏалайхиссалам, гӀиллакх иштта ма дарий. Ша мел долуш долу хӀума Элчанера, Ӏалайхиссалам, дӀадоьлуш дара царна беркат. Ша мел долу хӀума Элчанера хуьлуш дара царна. Цара хӀун элча, шагӀина елла хӀума цкъа хьаоьцуш вацара Элча, Ӏалайхиссалам. Шуна ма хаьа. ЦӀаллиг цкъа, хӀара сагӀина хӀума елла аьлча, цӀаллиг цкъа хьаэцна яц, эца бакъо ца хуьлу. Иза уггар хаза гӀиллакх дерг ма вуй. Вай цунна сийлаллица бусулба дин айба гӀерташ вай далахь, вай тоьллаш хӀокху лаьтта тӀехь хьалха вай дӀаэца истори дӀаешча, тахана хӀокху дуьнен тӀехь хӀокху керста нах шайн буьйцуш болу тоьлла нах, паччахьий, тӀаккха Ричард Львиное сердце, Ануширван, хӀун яхь динарш, персаш шайниг, вукхара шайниг, Аш хьан кегийчи, цхьацца персонаж ю, уьш дукха дерг царна тӀекхоьллина а долуш церан гӀиллакхех, цаьргахь цкъа а хилла а доцуш долу аслан. Амма бусалба нах, тарих ахь ешча, миллионаш, хӀокху даккхий жайнаш, Сияру аӀламин нубала дуьзна ду, шишша-кхоккха могӀа хьахийна бай, тоъа а ца тоьъна, хӀокхул доккха жайна яздина Ӏилманча наха. Сияру аӀламин нубала Захабис. Иза, яъни, цу чохь мел вуьйцуш верг аӀламаш бу, яъни, бохург ду, инзаре гигант ву цу чохь вуьйцуш верг. В трёх словах. ЧӀогӀа къонах вара иза, хӀокху дуьненан лам бара иза, цкъа вац лучу хенахь, кана джабал вара. Дукха дийца йиш яц, лам бара иза, всё. Лам санна къонах вара иза. Яъни, и Ричард церан волуш вара, я Ануширван Справедливый санна церан, я Грант санна церан, я муьлш бу церан уьш, церан хьалха хилла болу хьаькамаш, церан къонахий бу бохуш берш, Робин Гудш, спартанцаш. И ша берш тӀегулбичи, церан цхьана маӀар мех боцуш болу къонахий бу уьш. Вайн тахана церан цӀераш ца хаьа, цхьана вайна уьш муьлш хилла ца хаьа. Хьатта миллионаш бу и нах хилла хӀокху умматехь. Царна и хьадина хилла. Мича бина уьш иштта чӀогӀа нах? Уьш церан заманашкахь дукха-дукха болуша, дукха-дукха болуш, чӀогӀа нах дукха-дукха болуша, уьш цхьаболу жайнашкахь церан цӀераш ца яздина дукха болчу. Шуна моьтту, яъни, вай жайнашкахь Маслама вийцча, хийла вуьйцуш хеза вайн Маслама, дуьне хьадаккха араваьлла. Ша Маслама ву-м ца моьтту шуна, цунна юкъа эскар юкъахь эзарнаш берш и Маслама санна, цул чӀогӀа бацахь, кхин кӀезиг болуш нах ма бу, цхьанне цӀе хаьий шуна цу юкъахь? Я Ибнул Мубарак, рахьимахуллахӀ, вай вуьйцуш волу, Ӏарбо ма вац, ша аслан да индус вара, цуьнан Индера. Муха тӀаьхье яра Ибнул Мубарак? Мухьаддис вара иза. Жуьгтичо бусулбачу нехан пачхьалкх чу а веана, 40 шарахь царна юкъахь имам ву ша бохуш, мажжитин бусулба ву ша бохуш, мавдуӀ шегара юкъа а дохуш, хьадисаш яздинчу хенахь. И тӀаьхьаре гучу а ваьлла, корта баккха хьавалийначу хенахь халифо, ша 40 шарахь шуна юккъахь даржийна долу мавдуӀ шегара юкъадаьхна долу иснадаш йохкуш, сахьихь иснадаш юккъе а йохкуш, хьадисаш ду шен, 40 шарахь ша шуна юкъахь бина боху. Царна хӀун дан воллу хьан ша вуьйцучу хенахь? Цунна са ма гатделахь, цкъа хьан корта дӀабоккхур бу вай, уьш цӀандаший Ибнул Мубарак ву, рахьимахуллахӀ. Ибнул Мубарак мел ву, хӀокху дуьнен тӀехь цхьамма шегара юкъа а даьккхина дош олуьйтур дац пайхамарна тӀехь, Ӏалайхиссалам. ХӀунда аьлча Ибнул Мубарак ша мел долу мавдуӀ хьадис, даӀиф хьадис, сахьихь, шадерш девзаш хилла массо а иснад санна. Цхьана шарахь 70 сов Делан некъахь гӀазот деш хьалхаваьлла ваханарг ву иза. Уггар дукха хьадисаш тӀехь къахьегнарг ву иза. Цунна мичара тоьъна и хан, оццул дукха ваьхна а воцуш волу Ибнул Мубарак? АллахӀ Дала дина беркат ду цуьнгахь. И санна болуш болу Ӏелам нах, и санна болуш болу къонахий, эзарнаш, миллионаш хилла хӀокху динехь. Тахана вайн церан цӀераш ца хаьа, тахана вайн уьш муьлш хилла ца хаьа, тахана вай геройш футболисташ бу, Джексонаш бу, вай воцуш стаг вац, церан массеран сираташ евза, цара ялийнарг евза, церан бераш девза вайна, церан мел ахча ду хаьа вайна банкехь. ТӀаккха церан и шадолу хӀуманаш Ӏамош вай яьккхина йолу хан, вешан динехь болуш болу и нужумаш вай Ӏамийнехь, я цаьрца вай даха гӀоьртинехь, хӀинца хьал кхаьчна хир ма дацара бусулба уммате. وغفلوا كذلك, боху муаллифо. Иштта гӀофал хилла кхин нах, عن قول عمر رضي الله عنه, Ӏумар Хаттабас аьлла долу дош: كنا أذل الناس. Хьо дуьнен тӀехь массарал сийсаза нах дара вай Ӏарбой цхьана хан чохь. فأعزنا الله برسوله. Шен сий долу элча а ваийтина толам белира вайн, сийлахь дира вай Дала, элча варца. Маца аьлла ду цо ша халиф волчу хенахь, аьлла ду Ӏумарца. فمهما طلبنا العزة بغيره, и воцчуьнца, элча воцчуьнца, Ӏалайхиссалам, цуьнан суннат доцчуьнца вай сийлалла лахахь, أذلنا الله عز وجل, юханехьа Дала сийсаз дийр долуш ду шуна вай. Вай уггар сийсаз нах дара, бохург ду, Ӏарбой, действительно, оцу заман чохь, элча, Ӏалайхиссалам, вале йолу хенаш вай дӀа, сират юьххьехь йийцира, муьлхачу хьолехь бара уьш. Уьш мел боьхачу хьоле бевлла бара. Ширк чохь бара уьш. Цхьа а давлат яцара церан. Клановый система яра церан. Тайпанашкахь хӀокхеран, яъни, кӀа ешча, дӀочеран кӀа дукха хилча, церан нах бой, кӀа хьа а дохьуш, зуламе бара уьш. Церан зударий хазбалахь, кхечул ши зуда сов ялахь, ци тӀе а летий, кӀезиг берриш а бой, церан зударий дӀабигара цара. Церан цхьаболу божарш нах, къонахаш, цунах тера шен кӀант хила лаьа шена, вай шен зуда цуьнца буьйса а йоккхуьйтий, цуьнца бер лацийтина, юха шен кӀант ву бохуш лелаш бара царна юкъахь. Яъни оцу хьоле бевлла, Шайна тӀехь урхалла доцуш, цхьамме пачхьалкх хетахь, Перси, Византи, дуьнен тӀехь уггар яккхий пачхьалкхаш. Просто баха а бахана, Ӏарбой мохк хьалаца царна лууш ца хилла, АллахӀ тӀехь бац уже. Цхьа а дийна яц царна юкъахь. И латта хьалаьцна уьш сецо меттиг яц иза. Тесна Ӏадбитина бара уьш шайна ма-луъу. Иза оцу гӀамарш юккъахь АллахӀ Дала царах церан мотт буьйцуш элча ваийтира Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Иза Ӏумарс боху: «كنا أذل الناس». Нахах уггар сийсаз нах дара вай лаьтта тӀехь, элча ваийтталц. «فأعزنا الله برسوله». АллахӀ Дала вай сийлахь дира шуна элча ваийтарца. Мухьаммад, Ӏалайхиссалам, хьавеи, цуьнан гӀиллакхашца уьш нисбели. Цуьнца вай сийлахь хилира. «فمهما طلبنا العزة بغيره». Оцу хӀуманца доцуш, кхечу хӀуманца кхин некъ бу сийлахь хила аьлла вайн дагадагӀахь, «أذلنا الله عز وجل», АллахӀ Дала юханехьа сийсаз дийр ду шуна вай. Иза Ӏумарс бохуш долу дош дицдинера вай боху. «فهذه الأمة», хӀара уммат хӀинца тахана долу, «لا يمكن أن تكون عزيزة», цкъаллиг цкъа сийлахь долуш, юханехьа дӀахӀуттур долуш дац хӀара уммат, «إلا باتباع دينها», шен динан юханехьа уьш тӀехь боззалц, «وتعظيم أمر ربها», шен Дела боху цара базбаллалц. «فما السبيل إذن», боху муаллифо, жайна яздинчо. ТӀаккха хӀун бу некъ, бийцийша? Нийса некъ муха карор бара те вай? «هل هو سبيل الانقلابات العسكرية؟» Я дуьнен чохь цхьа революцеш, перевороташ йича толам хир барий те бохуш, и ду шу дагахь. «والعمليات الانتحارية», я нах ша-ша оьккхуьйтуш лилхича, масала, хьо дуьненахь мел верг иккхина дӀаваха, толам хир бу шуна. Эцунца ду моьттуш дуй шу боху. «وفي سويعات معدودة يتم التمكين للإسلام والمسلمين», я бусулбачу нахана Дала толам лур бу тӀаккха, вай ша верг эккха ма иккхинехь а. И моьттуш лалахь боху цо. «ومن تدبر دعوة النبي صلى الله عليه وسلم». Элчано, Ӏалайхиссалам, кхайкхина болуш болу кхайкхам, цуьнан даӀват ойла йичи, «بل وجميع الأنبياء قبله». Элчанал хьалха, Ӏалайхиссалам, мел хилла болу пайхамарш кхайкхина даӀват вай ойла йичи, «يعلم علما يقينيا», билггал цунна хуур ду-кх тӀаккха боху, «أن هذا الطريق», вай хӀинца мел дагардина долу некъаш, «ليس طريق الأنبياء», пайхамаршийн некъ и боций. «أما وأن هذا السبيل مخالف السنن الشرعية والكونية». АллахӀ Дала шен шарӀехь лелош долу шен закон, сунанаш, цунна нис бӀостанехьа ду вай дийцина долу хӀумаш. «والله عز وجل يقول», АллахӀ Дала баха ма боху: «إن الله لا يغير ما بقوم», цхьанне къоман хьал хуьйцур долуш ма дац, «حتى يغيروا ما بأنفسهم», шаьш-шаьш уьш нисбаллалц. АллахӀ Дала шаьш хьал хийца а хуьйций, нах тоболуьйтий, иштта дӀахоьцуш бан бац. ХӀораммо шеца къахьега дезаш ду. Вайн хӀоранна моьтту, хьо ца хилча Дела йиш йоцуш волуш санна моьттуш Ӏаш ма ву цхьаболу нах. Цхьа мел долу, шорта рицкъ карадеъча, цхьаволчунна хӀун моьтту? «وما أظن الساعة قائمة». И къематде хӀуттур долуш хӀума моьттуш вац со. Яъни до сахьибул джаннатайн, Къуръан чохь сурат Кахфи чу Дала вуьйцучу хенахь, аьлчи, АллахӀ Дала со сахьибул джаннатайн ван вуьйцучу хенахь, оцу шен доттагӀчуьнга ву элира цо: «أنا أكثر منك مالا وأعز نفرا». Яъни цигахь цо аьлларг хӀун ду? «أنا أكثر منك مالا», хьол дукха ахча ду сан, «وأعز نفرا», шорта тайпа а ду сан. Адам даиман хӀокху дуьнен тӀе мел ду, оцу иймано гӀаттийна доцуш долу хӀума, оцу ийманца бос бина доцуш долу дог, даимна оцу хьолехь хилла ду, цундела далийна ду и масал Къуръан чохь. Оцу стага шен лулахочуьнга аьлларг ду. Тахана муьлххачу меттехь, муьлххачу биат юкъахь, Ӏарбой хир иза, перс хир, турко хир, суьйли хир, нохчи бен дӀа а дац, мичча меттехь вахча, шорта кара ахча а деана, ийманца цуьнан дог дуьзна а дацахь, хьарам хӀума карадеъча адам муха хуьлу? «أنا أكثر منك مالا وأعز نفرا». Сан хьол дукха ахча а ду, сан шорта тӀаьхьахӀитта нах бу. Яъни и ю массара еш йолу куралла. «لولا إذ دخلت جنتك قلت ما شاء الله». Вукху хӀун боху? Хьо хьайн беша ваханехьара, «ما شاء الله», Дала делларг ду-кх хӀара, АллахӀа делла ризкъ ду-кх хӀара бохуш, хьайн Далла хастам беш хьо хиллехьара. Хьуна ца хаьа, къематде хӀуттур дуй аьлча, «ما أظن الساعة قائمة». Къематде хӀуттур ду моьттуш вац со. «ولن تبيد هذه أبدا». ХӀара шен ниӀмат цкъа а дӀадер ду моьттуш вац ша. Массо а замангахь цхьаъ хилла ду иза. «أنا أكثر منك مالا وأعز نفرا». هذه منطقة إبليسية. Дуьххьара иблисо юкъаяьккхина йолуш йолу цуьнан бидӀат дара иза. Яъни цо юкъадаьккхинарг дара иза: «أنا خير منه». Со цул гӀоле ду аьлла адам. гӀоле дерг АллахӀана хууш доллушехь, иблисо ша кхуллу гӀоле ду аьлла. Цигара дуьйна хьайогӀуш иблисан мантикъ ю иза. Ша нахала чӀогӀа хетар стагана. «أنا أكثر منك مالا وأعز نفرا». Сан хьол дукха ахча ду, хьол дукха тайпа ду. Яъни оцу къиссатехь дийцарехь, вайн шахӀид хьаялийча, Элчан, Ӏалайхиссалам, сиратехь дукха ма карадой, Абу ЖахӀил со аьллера Элчане, Ӏалайхиссалам. «ولو شئت لأملأن هذا الوادي خيلا جردا ورجالا مردا». Шена лиънехьара хӀара аре хьалйужур яра ша, Элчане куралла йира-кх Абу ЖахӀилс. «خيلا جردا», кӀел ленаш тохаза когаш кӀел, берг кӀел ленаш тохаза говрех а, юьхь тӀе чо балаза кегийчу нахах яра аренаш юзур яра ша. Яъни бохург ду шен юьхь тӀе чо балаза кегий нах, яъни уггар чӀогӀа ницкъ хуьлу хьан юкъа бӀов боху. Иштта кегий нах аре юьзина хьабало бу шен. Оцу берг тӀе, яъни, лен тохаза йолу бекъа, тӀаккха цуьнан хӀора бекъан да-нана хила ма деза. Цу мел говраш ю шен боху цо, шен шортта говраш ю, яъни, шен шортта тӀаьхьахӀитта нах бу. Яъни, хӀора цунна тӀаьхьахӀуттуш волу, амрад волу жима стаг, яъни, юьхь тӀе чо балаза волу. Цуьнан дай, ден вежарий хьабалийча, тӀаккха кхин цхьа ши аре езар ма ю цуьнан, иштта тӀаьхьахӀитта. Шен шортта нах бу боху цо. АллахӀ Дала хӀун жоп делла цуьнга? «فليدع ناديه». Хьакхайкха тӀаккха хьайн нах. «سندع الزبانية». Ша жоьжахати чуьра маликаш далор ду тӀаккха Дала. Эцу кхеравелла юха ма ваьлли Абу ЖахӀил. Цунна элча бакъ вуй хаьара. Делахь кхисса йолуьйтучу цкъа а соцуш ма вац стаг, но пайхамар бакъ вуй хаьа массарна. «سندع الزبانية». Цигахь элчано аьлла, Ӏалайхиссалам: «Валлахи, цо цхьа да цига хьакхайкхина хиллехьара, АллахӀа хьакъикъатан жоьжахати чуьра хьадалор долуш дара цигахь маликаш». ХӀора ша-ша кийсакаш йина вовшах бохур бара уьш. Иза ца ваьхьара иза. Элчан, яъни, предупреждение ма ю иза. «جئتكم بالذبح». Ша урс хьакха веана шуна. Цара ца витча ма элира элчано иза. И аьлча хьан кхерабеллера уьш. Яъни, ша цхьаъ ма ву и лаьтташ. Цуьнца цхьа а воцуш лаьтташ хьан цуьнга го бича аьлла ма дуй. Элчано, Ӏалайхиссалам, и аьлча хьан юхабевлира уьш. Яъни, элчано, Ӏалайхиссалам, цкъа а харц дерг ца дуьйцу хууш. Иза цигахь лууш дерг хӀун ду? Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, аслан ша зибхьанца ваийтина ма вац и урс хьекха. Яъни ваийтина хӀунда ву иза? Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, нахана дин довзийта, дин дӀакхачо. Пайхамар, Ӏалайхиссалам, ша нехан гайш юза веана вац ма аьллера. Ша нехан дегнаш дуза веана ву, Дела цхьаъ вара. Гайш юзар яц шуна шен Ӏалашо. Хьо ву гӀоли, я хьан деда вара гӀоли аьлча, аьлла ма дуй цо иза. Бохург ду мушрикаш. Элчано, Ӏалайхиссалам, сан деда гӀоли вара аьлча, тӀаккха хьан деда ма-хиллара мушрик хила веза хьо ала гӀерташ бу уьш элчано, Ӏалайхиссалам. Ша ву гӀоли аьлла, хьан шен деда ву гӀоли лара ца лора аьлла, цунна Ӏоттаре гӀерташ бу уьш. Шина меттехь оцу юккъе вилла аьлла ду цара. Хьо ву гӀоли, я хьан деда вара гӀоли аьлла. Элчано, Ӏалайхиссалам, мича хӀуманца вара сан деда гӀоли аьлла. Хьан деда хӀора шарахь 100 эмкал йойла нахана жижиг доькъуш вара, нах бузош вара, йоцчунна луш вара, нахана кучамаш эцара, нахана кӀадинаш декъара, жижигаш лаадора цара. Со нахана жижигаш даа веана ма вац. Со нехан гайш юза веана ма вац. Со веана нехан дегнаш ийманах дуза. АллахӀ Дала: «وما عليك إلا البلاغ المبين». Хьуна тӀехь дац, дӀаалар бай. ДӀааьлча ваьлла хьо, я Мухьаммад, кхидӀа ша дийр ду дерриг а. إذن، روى الحاكم, дийцина, عن ابن عمر رضي الله عنه, Ибн Ӏумарс аьлла: «عشنا برهة من الدهر», жайна тӀехь дац иза. «عشنا برهة من الدهر», цхьа йоццачу хан чохь дехира тхо, боху, Ӏийра тхо элчан заманахь, Ӏалайхиссалам. «وكان أحدنا يؤتى الإيمان قبل القرآن». Къуръан шайн тӀе а доссале, ийман лора Дала цунна, яъни ийман лакхадоккхуш. «فبقيام الليل وصيام النهار». Ӏуьйкъана хьалагӀуьттуш, Ӏибадат деш, дийнахь марханаш кхобуш, «سادوا الدنيا وحكموا العالم». ХӀокху дуьненан элий хилира шайх, яъни хӀокху Ӏаламехь коьртий хилира шаьш. «وفتحوا البلاد وقلوب العباد». Делан лайн дегнаш хьаийцира шаьш. Лаьттанаш тӀехь меттигаш Дала хьаеллера шайга. ХӀун динчу хенахь? Яъни, хӀорш бекъ ара а бевлла, тоьпаш, дигарш а эцна, тӀом бовш ара а бевлла, бекъ цӀена оцу хӀуманна тӀом Ӏалашо хиллехьара, тӀом Наполеонс а бина, Сталинс а бина, Македонскийс а бина, дукха бу-кх уьш, дуьне хьадоккхуш, шаьш оцу хьалахоккхуш, ву хьалахоккхуш, Цезарш а бина. И яц цигахь цхьа а хӀадаф, Ӏалашо. Бусалба дин дӀакхачадар, бусалба нах довзийтар, и ма яра и хӀадаф. Изан Просто нах вовшахтоха, элча, Ӏалайхиссалам, гӀерташ хилла, вай хьалха ма-аллара, АллахӀ, хьуна лаахь ша и Макка гондахь мел долу лаьмнаш дашо до хьуна аьлча, АллахӀна хӀун ду? إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. АллахӀа цхьана хӀумане шена хила лиъча, хила аьлча, и хӀума хуьлуш ма ду. АллахӀна хала дацара, и тӀулг бина волчун, и деши да, и деши АллахӀа кхоьллина ма ду. Иза элчанна, Ӏалайхиссалам, ца ийшира-кх. ХӀунда ахчан тӀе адам ийман дар олий ма ца гулло. Дуьне дезарг гулло, сахьар верг гулло, пис верг гулло, мел верг гулло оццу тӀе. Пайхамар, Ӏалайхиссалам, оцу тӀе гулдан гӀерташ бацара. Пайхамар, Ӏалайхиссалам, бакъ долу Дела цхьаъ варна тӀе гулбина нах. Цундела цу тӀе гулбелларш муха хилла, и Ухьуд лаьмнаш санна, 1 метр сов бен ца хилла-кх, Ибн МасӀуд жима дегӀ долуш. Ибн МасӀуд оцу хурмех оцу дитте хьалаволуш, цуьнан оза голаш гина цунах белабелча, асхьабаш хьайна церан доттагӀа ма вуй, забар еш. Уьш белабелча, элчано, Ӏалайхиссалам, шу доьлуш ду шен доттагӀа чу, Ибн МасӀудах. Валлахи, цуьнан ши гола АллахӀна гергахь къематдийнахь дийнахь оцу Ухьуд лаьмнел яккхий ма ю цуьнан голаш. АллахӀна гергахь оцу Ухьуд лаьмнел чӀогӀа голаш ю уьш. Ухьуд лаьмнел чӀогӀа бу. Цу лаьмнел чӀогӀа ю, боху элчано, Ӏалайхиссалам, Ибн МасӀуд голаш. Хьокхул жима стаг ву. Делахь цуьнан ийман, хӀара дуьне дуьзна цуьнан ийман, цуьнан дино. Вай хӀокху тӀехь хӀинца ма-аллара, и ийман тамашийна ницкъ бу иза. Яъни цкъаллиг цкъа адаман дага ца догӀуш долу хӀума, адамега далур дара аьлла ца тешаш долу хӀума, иймано ду деш. ХӀунда аьлча Ӏумарул Хаттаб, радияллаху Ӏанху, хӀара Мисар яккха эскар даийтинчу хенахь, сих-сиха хьахош ду вай дийцар. Зубайр ша оцу эскарна хьалхаваьккхинчу хенахь, 1000 ву цунна тӀехьа. Царна хьалхаваьлла 1000 Зубайр ву шен. Яъни цхьа стаг ма ву Зубайр. 1000 стаг вуй цуьнца? Ву. Царна хьалхаваьлла волу Зубайр 1000, 2000 вуй хьуна. 2000 вагарвина цигахь Ӏумар Хаттабс. ХӀаьта веанарг тысяч один стаг бен вац цига. 1000 цхьа стаг. И цхьаъ волуш волу Зубайр, оцу цунна тӀехьа болуш болу эзар санна лерина Ӏумарс. И эзар, муьлха эзар ву хаьий шуна? Вай санна эзар вац иза. Цу хенахь лела асхьабаш, табиӀинаш юкъахь болуш. Уггар чӀогӀа лаьтта тӀехь къонахий болу нах, и эзар санна вара Зубайр цхьаъ. Эзар ву хьуна аьлла вагарвина ву Ӏумарс. И хьама кхаьчнехь яккхалуш йоцучу беттанашкахь лаьтташ йолу гӀап къалӀа, Зубайр бин Ӏаввам хьавеача, делкъа ламазан цу чохь молла кхойкхуш чу ма бахана уьш. Эзар метта ма вара иза. Иза хӀун ницкъ бара те цаьргахь берг? Мича хӀумано бигна уьш оцу хьоле? ХӀун дара те царна Дала ши куьг ма айбина, доӀа ло, жоп луш долу хӀума? Тахана вайна ма ца ло, 1000 стаг вовшахкхетта маьждиг чохь, 2000, 5000, я АллахӀ, вай дилхича, жоп ма ца ло вайна Дала. ХӀунда? Царна сахьабаш, цо ши куьг хьала ойбушехь, АллахӀ Дала жоп луш ма хиллера уьш, хӀун динера те цара? Иза церан иймане вай кхачалой, цара санна некъ бичий бой. Яъни цара санна некъ бан, мича тӀехь дӀаваха веза? Ӏакъаидаш, яъни Ӏакъида, Делах тешар, Дела цхьаъ вар вай дицдарца бай. Оцу сахьабаший, Дела реза хила царна, церан нийса хир йолу Ӏакъидаца нисделчий бен, цкъаллиг цкъа Дала хьал нисдийр доцу де. Нийса хир дерг оцу асхьабийн Ӏакъида уьш тешашерг долу дела, хӀунда Дала Къуръан чохь ма-аллара, вай дӀаяханчу Жалалайн дарсехь ма-дийццара: «فإن آمنوا بمثل ما آمنتم به فقد اهتدوا». Цара ийман диллахь, «بمثل ما آمنتم به», аша ма-диллара ийман, яъни сахьабаш. Асхьабаш ма боху Дала, аша ийман ма-диллара, яхӀудаш, насараш ийман диллахь, «فقد اهتدوا», тӀаккха нисбелла бара уьш. Яъни АллахӀ реза волуш долу ийман, оцу сахьабаш хилла долу Ӏакъида, церан ийман ду иза. ХӀунда АллахӀа метта аят насс хьааьлла: «فإن آمنوا بمثل ما آمنتم به فقد اهتدوا», тӀаккха нисбелла бара уьш. Бусулбачу нахана вайн гондахь долу хьал, шен мостагӀа хӀун ду, шен дегӀан мостагӀа муьлхарг ву, и хаарций бай, АллахӀ Дала хӀара хьал хийцалур делча дац уммат хьал. Муаллифо ма-аллара: «إن تنصروا الله ينصركم ويثبت أقدامكم». АллахӀ Дала боху дела, шен дин аша толадахь, ша шуна гӀо дийр ду аьлла. «نصر دين الله عز وجل», АллахӀ дин толадар дац интернет хьалха хиъна Ӏаш, цу тӀе пӀелгаш беттарий, цу чохь долу ша Counter-Strike я масане ду уьш, Call of Duty, шен играх левзина, вохвелчахь тӀе кол мелча, оххо, пес йохна ма вара. Ша йохъелча, эцу чохь ша чу яздеш долу хӀуманаш царний ша хӀара уммат толийна моьттуш стаг валахь. Я ша цхьана дийнахь ара иккхина, ша цхьа хӀума гӀовгӀа яьккхича, ша ислам динан цхьа пайда бина цунна моттахь, هيهات هيهات, чӀогӀа генахь лаьтташ ву оцу кхетаман. Изан сахьабаш муха хилла хӀокху юьххьехь вай муха элира? Буса хиллалц Ӏибадат деш дара шаьш, дийнахь сарлалц Делан хидмат яхь, Делан дин лардеш дара шаьш. ТӀаккха Дала нехан дегнаш хьаделира шайн, церан латтанаш хьаделира шайн. Изан нехан дегнаш далар хӀун ду, сахьабаш, رضي الله عنهم, уьш цара ما وراء النهر, уьш дӀабахча, яъни Джайхун, хӀинца йолу Перси цара хьаяьккхича, кхин дехьа, хӀинца Узбекистан, Таджикистан, Инди йолу меттигаш. Сахьабаш цига шу бахар дийца ма дийцина вай, я Европе, я Северная Африке, я уьш, сахьабаш, церан заманахь уьш бахана болу Андалуси, яъни хӀинца йолу Португали, Испани, Южная Франция. Цига бусалба нах оцу лаьттанашка тӀебоьлхучу хенахь, цу шахьарш чохь болуш болу зударий вовшах а кхетий, девзаш дийцар ду иза. Шайн кечлой месаш охьахоьций шаьш гайтархьама зударшна, яъни, цу охло оцу, цара хьаяьккхина йолу шахьарш чохь болчу нахана лаьара, хӀокху дуьненна тӀехь хӀара дерриг дуьненаш цхьаллиг цхьаъ шайна еш дуьхьало йоцуш, латтанаш царна дӀа а луш, оццул сихачу хан чохь шайгара меттанаш хьайохуш йолу, оццул болуш болу тамашийна нах, церан белхаш шайна бевзаш, оцу адамех цецбуьйлуш, вайна хӀокху лаьтта тӀехь хилла те иштта къонахий, иштта оьзда нах, иштта дика нах, бер ца доь цара, зуда ца йоь цара, воккха стаг ца воь цара, вай Ӏибадат деш йолу меттигаш ца ягайо цара, шайга даӀват дайтичхьана, хаза къамел до цара, тӀаьхьа хаза бу уьш, миска хьажа йогӀу царах, уьш урамехула дӀабаханчу меттехь бусалба нах хӀетахь. Хазачу хьажанна, муьлхха къонах муьлххачунна цӀе яьккхина вевзачул тӀаьхьа, шозлагӀа и цунна цӀе яккха а ца оьшу, и дӀавахана урамехь церан хаза хьажанаш лаьтташ. Яъни шайн дегӀ цӀена леларца, къонахий иштта хиларца, дош лардеш хиларца, бӀаьрг ларбеш хиларца. И зударий ара а бовлий балконаш тӀехь шайн оцу ара а бевлла къонахашка хьовса, маршанна уьш дӀабоьлхуш царна ган лууш ма хилла цара. Уьш арабовлучу цигахь баьӀнашкахь эзар уьш къонахий чекхбовлара, гӀоп, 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 гӀала юккъе. Царна юккъехь цхьана къонахчун бӀаьргаш ца гора царна хьала а хьаьвсина. Тахана гӀур ма барий, барий гӀали чу баьхкича, цхьа меттиг зудабераш арабевллаш. Шрек санна дуй, куьйгаш лестар, дӀакхаьчча вай. Иза оцу сахьабийн иӀтикъадний, церан ийманний вайна юккъехь инзаре йоккха пропасть хуьлу тӀаккха. Иза цу хенахь болуш болу и къонахий, яъни хаза зударий ма бу цигахь лаьтташ дийна шахьар чохь, урамехь чекхваллий мел хир бу уьш, хазалла балбоху зударий. ХӀорш царах цхьа а цаьрга дӀа а ца хьаьжна, вукхарна кхеран бӀаьргаш ца го, хӀорш шаьш гайта кечбелла ма бара, кхарна ца гина уьш, уьш ган баьхкина боцу. Царна моттара, цул хьалха шайн шахьарш хьаяха баьхкинарш саннарш буй те, бацара, уьш цига чекхбовлий, дӀаболхара. Субхьанал-Малик. Кхин цу чу даӀват бан наггахь стаг вахийта везаш ца хилара, уьш ийманан кийча хилара. И саннарш хила лаьара царна шайн майрой. И саннарш хила лаьара царна шайн доьзалш. Иза цара шаьш хьадехара даӀват. Яъни шайна стаг ваийта и дин дийца. Иштта хир барий те шайн тӀаьхье? Иштта хир барий те шайн тегарий? И санна болу нах хӀокху дуьнен тӀехь хуьлий? Яъни образно, я ду коьрта чохь церан ойла а ца хилла, иштта къонахий хуьлу аьлла. Иштта нах хилла уьш. Уьш ца хилла дукха дуьйцуш. Цара кӀезиге а дуьйцуш дукха хӀума деш хилла. Тахана мел волу стаг дукха дуьйцуш ву, деш хӀумма а доцуш. Нисса билгӀакс хӀоьттина вай шадолу. Мел верг дийца лууш ву, сиха цхьа хӀума Ӏама а дина, и нахе царна ца хезна керла хӀума а дийцина, ши лерг цецдаккха, хӀан-хӀа, хӀун дан цунах? ХӀара ислам дин толам цкъа а хир болуш бац, бусулбачу наха хӀокху шарӀан татбикъ яллалц, АллахӀан ша хӀунда кхоьллина ву АллахӀ хаалц. «وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء». АллахӀ Дала омра дина ма дац вайга, Шена цхьанна Ӏибадат дарций бай, яъни Ӏибадат дарций бай. «وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون». Адам, джин а ша кхоьллина дац АллахӀ Дала, Шена Ӏибадат дайтий бай. Хьакъикъатан вай Делан лайш хилахь, вай кийча хилахь Ӏуьйкъина гӀовтта, Ӏуьйкъина Далла хьалха а гӀаьттина, цхьанне хьо ца гучохь, хьайн доӀа деш, хьайн наб яйина, ахь АллахӀан сужудехь буьйса яьккхича, ахь дийнахь суннатехь марханаш кхаьбча, АллахӀ Дала дегнаш чу хьоьжуш ма ву вай. Иза вай дегнаш АллахӀан девзаш ду. Дала Къуръан чохь ма аьлла, Шена даздала ма гӀерталаш, шу кхоллале дийна девзаш дара шуна Шена. Шена шу муьлш ду хаьа шуна. Яъни чӀагӀвала ма гӀерталахь бохург ду вай, стаге муха олу суна, вевзаш хьуна хьан тӀелахь. И санна Дала вайга бохуш ду иза, шена шу муьлш хир ду хаьа шуна. Аша лелор дерг кхоллал а хаьара шена аша дийр дерг. Шена девзаш ду шуна, чӀагӀдала ма гӀерталаш бохург ду, Далла хьалха чӀагӀвала муха гӀерта стаг. И маца гӀерта, ша цхьа кӀеззиг хӀума дича, я ша ламаз дича шен хенахь пхи ламаз, я ша цхьа Ӏибадат дича, я ша цхьа Ӏилмангахь цхьа хӀума дича, цхьа гӀулч, цхьа тамкин Дала цунна елча, я ша сагӀина цхьа хӀума елча, я ша хьаьж дича. Оцу локху нахана, ша хӀинца ма нах ца диннарг дира аса. Иза вазлуш ву Далла хьалха. АллахӀа боху шена хьала ма гӀерталахь, хьала ма йиъалахь мара, шена хьо вевзаш ма вара хьалха дуьйна, ахьа хӀумма а ца дина хьуна. ХӀокху дуьнен тӀехь 1000 шарахь хьо Дала ваха а вахийтина, 1000 шарахь хьо Далла сужудехь а Ӏийна, хьайн дахар сужудехь чекхдаьккхина, Далла Ӏибадат а деш хьо велчи, Дала хьо жоьжахате вахийтчи а тӀаккха, АллахӀ ша хьуна зулам деш вац хьуна боху. Шен лаам болу де, шен хӀума хьо йолу де, ша кхоьллина хьо волу де. Цундела АллахӀана хьалха вай даздале, вай цхьа хӀума дича, я Ӏуьйкъана гӀаьттича, я ахь Къуръан дешча, я ахь Ӏилма Ӏамийнера аьлла, ахь хьо вазва оьшуш хӀума дац, АллахӀ хьо веза хила лаахь, ша даздийр ду хьан гӀуллакх. И тамкин Дала уммат хьалхийцар, эцу нехан дегнашка хьаьжна хуьйцуш ду. Я ахчано хуьйцуш дац, я тӀамо хуьйцуш дац, я гӀовшах кхетта, гӀовш, ва, бо гӀовгӀано деш цуьнгахь хӀумма дац, кӀадда а. АллахӀ Дала дегнаш царна хуьйцуш ду и хьал. Вай дегнаш цӀанлахь, вай ийман карладаккхахь, вай ваьшкахь муражаӀа яхь, вай Ӏуьйкъана гӀовтташ Ӏибадат дахь, вай Къуръан дешахь, оцу Къуръанах нийса кхета гӀортахь, вайн цхьа а хӀума а ца оьшу, оцу хӀумано тӀедуьгур ду вай. Цхьаволчо эр ду, хӀан дика ду тӀаккха. Вай чу вахьа а хевшина, Къуръанаш доьшуш, Ӏибадаташ деш, са хиллаза маьждигаш лелаш хьийча, хӀун хийцалур долуш ду умматехь? Цкъа хьаьвсиний вай иштта. Ахчанаш гулдина хьаьвсина бусалба нах. Вовшийн байа а ца ларийна. Нефташ тӀе а хевшина хьаьвсина бусалба нах. Уьш декъа а ца ларийна. Яъни, леташ тӀом бина а хьаьвсина, леташ, леташ. Яъни, хӀинца а хьагуш гӀайрат яц. Ах дехьа бовлуш, ах сехьа бовлуш, ах дӀакхелхаш, ах кхин хуьлуш. Иза хьан деш ду и тайпа хӀума? Ийман бос даг чохь ца хилчи, оцу хӀумано бен вуьгуш вац оцу хӀуманна тӀе. Иза вай хӀара даӀват, хӀара пайхамар, Ӏалайхиссалам, ма кхеттара, цо шен асхьабаш ма кхиабара. ХӀун мо элира жайна яздина муаллифо? Оцу элчано, Ӏалайхиссалам, оцу 3 шо дӀадаьлча йолчу мархьалат чохь жахӀранга даӀват даьллачу хенахь, эцу хьолехь ду шуна вай аьлла. Эцу хьолах яха шайна фаваидаш, пайданаш. Яъни, бусалба дин тамкин еш вуй хьо? Массо а бусалба нах сийсаз бан ца гӀерташ, хьо нисло ца. Хьо цхьаъ ма ву нисвала веза. Нах Ӏад битина. ДӀабаханарш вай буьйцу, сахьабаш буьйцу вай. Яъни, цаьрца нисдала, царна сийлалла елла Дала, уьш нисбелла хилий де. Вай нисделла ца хилча, вай церан хабар, вай церан хабарш хаарий, царах лаьцна вайн хӀума довзар аьлла хуьлуш бац и толам. Татбикъ хила езаш ю цунна. Хьо хила везаш ву церан некъа тӀехь. Яъни, Ӏуьйкъана хӀоттуш верг. КӀиран чохь шиъ марха кхобуш верг. Къуръан дукха доьшуш верг, ламаз тӀехь лаьтташ. Ӏилма дукха Ӏамош верг, цу тӀехь къа а хьоьгуш. И хьайна санна нахана пайда хила а лууш. До Мухьаммад Хьасан ву-кх, даӀи массарна вевзаш ву. Цо элира, цхьа жима стаг тӀе а веана шена, хаьттира шега, Шарм-аль-Шейхехь иштта болх беш дӀасалелаш ву ша, цигахь зинаш деш, къаьркъа муьйжиг боьха нах хьагуллуш, церан бӀеш бу, бен бу цигахь. Иштта чу гулбелла болу церан садаӀаш йолу меттиг, дискотека, чу цхьа хӀума а йоьллина, уьш лелхийтина, байа лаьара шена, иштта мела хир балий шена. Хаьттинера шега. Субхьанал-Малик. Нах байар Ӏалашо ю, адамаш беллигар, цӀийгар, яъни лилхина нах. Яъни хьо хӀун лууш ву цаьргара? Уьш байина сиха дӀабаха лууш ву ша, иштта шен декъазаллица. Хьуна луург, шайтӀан луург гена дац-кх, элира ша. Мухьаммад Хьасан, яъни дарс ви. Луучун ладугӀа YouTube чохь массара. Хьуна луург, яъни шайтӀан хӀадаф ю. Оцу шайтӀан хӀун лаьа, нах ширк чохь болуш, боьхий болуш, бала лаьа-кх шеца жоьжахати бигархьама. Хьо и лууш ву. Хьо царна дика болх лууш валахьара, хьо царна даӀват дан гӀур вара. Я ара волчу хенахь цу чохь бусалба стаг валахь, цуьнга хӀара Ӏеса хӀума ду хьуна аьлла. Ахь хьайгахь масал гайтинехь, цо хьоьга ладугӀур ма дара. Хьо бусалба цхьа сифат долуш хилча, бусалба стаг ма вара аьлла, ладугӀур дара цо. Цуьнан цхьа агӀо карор бара хьуна Ӏилма далахьара. Яъни, цу чохь берш керста балахь, царна хьуджат хӀоттор дара-кх. Я цхьана агӀо хийца хьаьжний хьо уьш нисбар. Иза пайхамар, Ӏалайхиссалам, хӀадаф ю. Пайхамар цель хӀун ю? Нах нисбар ю, нах меттабахкар ю, нах кхетабар ю. А шайтӀан хӀадаф хӀун ю? Нах жоьжахати бигар ю. Сих боьхачу бахар ду, оцу боьхалле тӀехь нах бала лаар ду. Цундела вай йоьшуш йолчу сиратехь, хӀокху дарсехь вай баккхабийш болу пайда хӀун бу? И пайхамар, Ӏалайхиссалам, сират, цуьнан и ма-варра некъа тӀехь дӀадахчий бай, толам а, бусалбанийн уммат сийлалла юха-юхара йолуш ца хилар, цуьнан некъаца вай дӀадахарца. И ма-варра, цо баьккх-баьккхинчийн ког болуш, цуьнан сахьабаш ма-баххара. Оцу Ӏибадатан тахана хьаэца шайна тарих еша аша, истори, бусалба дин. Даимна хӀара бусалба дин цкъа охьа а таӀийна юха а хьалагӀоттуш, охьа а таӀадо юха а бусалба дин тӀехула толам Дала хьалуш, дуккха а хийцамаш ма хилла цкъа монголаш тӀе а летта, халифан урс хьаькхна, Багдад чохь 2 миллион стаг 40 дийнахь урс хьаькхна вевзаш, 100 тысяч бай воцуш волу монголаш 2 миллион бусалба стагана урс хьаькхна 40 ден чохь. Яъни уьш хӀун деш бара? 2 миллион стаг. Цаьргахь бӀаьрзе уьш бега хиллехь а, цхьана агӀор куьйгаш лаьцна дӀабевллехь а, царна тӀехула лелаш жекх лелор ма бара уьш. Яъни, хӀун дара цаьрга кхаьчнарг? Дала хӀунда динера? Оццул кӀезиг болуш болу монголаш царна тӀе а тесна, Дала хӀаллак хӀунда байтина бусалба нах оццул? Юханехьа бусалба наха толам хьа ма ийцирий? Муха? Оцу монголашна тӀаьхьенах цуьнан кӀентан кӀант, цуьнга иман диллийтина, юханехьа уьш бусалба нах болуш, юханехьа Дала толам хьабелира бусалбачу наха. Яъни, оцу Ӏибадатций, Дела цхьаъ варций, Дала бохуш долу хӀума чекхдаккхарций, хӀораммо шен-шен, Элчан, Ӏалайхиссалам, сират вай юьйцуш охьадогӀуш ду вай. Дуьххьара Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен доттагӀчуьнга ма элира Абу Бакр Сиддикъе дине кхайкхар. Гур уллерчун дара-кх. «قوا أنفسكم وأهليكم نارا». Дала дола муха дина, хьайн дегӀ ларде цкъа дуьххьара жоьжахатех. Юха хьайн доьзал. Цул тӀаьхьа мархьала мича кхаьчна: «وأنذر عشيرتك الأقربين», хьайн уггар гергарчаьрга кхайкхина цара, тайпана. «يا بني فهر، يا بني مطلب». Пайхамар, Ӏалайхиссалам, охьабетта ца волавелла Сафа, дӀаяхана дарсехь ца дийцира вай? Уггар шен уллерчаьрга кхайкхина иза. Вай дуй иштта кхойкхуш? Дуьххьара хьайн дегӀ, Дала ма боху цкъа нисдина, чохь хьайн доьзале, хьайн йиша-вешега, шичега. Цул тӀаьхьа: «وأنذر عشيرتك الأقربين», хьайн уггар гергара тайпана нахе, цхьа нахана гӀовгӀа яккха волавалале. Иза вай иштта, Пайхамар, Ӏалайхиссалам, ма-ваххара дӀавахча, хӀоранна чу долуш и беркат даьржар ду. Амма вай мужаррад сиха дӀа а аьлла, айхьа и лела а ца дичи, нах, делахь и дика хӀума далахьара, ша хир вара и хӀума дан гӀерташ аьлла. И дика хӀума далахьара, ахь бохуш йолу ялсамани елахьара, хьо хир ма вара цига ван гӀерташ. Ахь бохуш йолу жоьжахатех хьо тешаш хилча, хьо дешна хилча, Ӏилма Ӏамийна хилча, ахь юьйцуш йолу жоьжахати иштта къиза а хилча, цунах хьо тешаш хилча, и суна йийцале хьалха хьо кхоьруш хила ма везара цига ван аьлла. Ткъа тахана вай жоьжахати мел воьдуш йолу, نسأل الله العفو والعافية. ГӀо мел дерг вай лелийча, Далла герга веш долу хӀума вай Ӏаддича, ткъа мила тешар ву вай бохучух? Цхьа а да тешар вац. Ахь и бохуш йолу ялсамани хьо тешаш валахь, хьо ма ву цига ван гӀерта везаш верг. Ткъа жоьжахати иштта Ӏазап дуйла хьуна хууш, хьо цунах кхоьруш хилча, хьо ма ву дуьххьара оцу вошалла херавала везаш верг. Вай оцу тарих вай хьаьвсича юха а тӀаккха, масалан, вай хьавалийча, юха а хьахо вай Ӏабдул-Къадир Джилани, рахьимахуллахӀ, и цхьаболчара и веллачул тӀаьхьа 100 шо даьлча цунна тӀе мел кхоьллина долу туьйранаш, цунах и цӀена ву цара мел бохучух. И стаг муха стаг хилча аьлча, шайн Ӏедалш а, цунна долу муружий хӀераш царна юкъара схьа а ваьлла, маьждигаш чохь даӀват деш, Ахьмад бин Хьанбал мазхӀабехь волуш, цуьнан Ӏакъидат тӀехь волуш стаг хилла иза. Делла цхьаъ варий, Ӏибадат дарий, оцу хӀуманна тӀехь нахана ташжиӀ еш, даӀват деш, эзарнаш, баьӀ эзарнашкахь тобанаш, Делла цхьаъ вар тӀехь, тавхьид тӀехь, Ӏибадат муха дан деза, дуккха Ӏибадат дар, и нахе дуьйцуш, и Ӏибадатехь совбевлла болуш бу, Ӏибадат чӀагӀдина болуш болу кегийчу наха татбикъ йичи, церан тӀаьхьенах хилла натижа хӀун ю? Салахьуддин Айюби. Салахьуддин Айюби ша цхьаъ хилла ма вац. Салахьуддин Айюби цхьаъ араваьллехьара, цо хӀума дийр ма дацара. Цуьнца мел хилла болу бусулба нах, цунах тера бохуш болу нах ма хилла, АллахӀ Дала терчух терниг бен хӀоттош вац хьукумате стаг. Адам цхьа меттиг бехделла, и меттиг галъяьллехь, Элчано, Ӏалайхиссалам, аьлча, цунах дийцинчех ма ду. Шайна тӀехӀиттина болчу нахана мотт бастий ма лелийла шу, яъни царна луьш, шух хьакъ дерг ву шуна шуна тӀехь. Яъни шу ма-дарра, كما تدين تدان. Ахь диннарг ду хьуна, ахь тоьхна неӀ йиллина ю хьуна. Ахь етташ ю-кх цхьа неӀ, и неӀ хьуна хьайоьллур ю. Хьо вон дерг хаьржина-кх оцу наха, царна оьшург ву. Кайфа. Муха хир дара иштта ца хилча? Имам Ӏела, Дела реза хила цунна, цуьнга аьллачу хенахь: «Я Ӏали, хьо муха ву, Абу Бакр Сиддикъ волуш тхан хьал иштта ма дацара? Абу Бакр Сиддикъ, Ӏумар волчу хенахь, Ӏусман бин Ӏаффан, хьо хӀинца веача дерг хьал телхина, хьо нийса вац», – бохуш, шега цхьамма бехк баьккхича. Валлахьи, шаьш нисделла Делан суннатехь, яъни Элчан, Ӏалайхиссалам, суннатехь нис шаьш дӀадоьлхуш дара, шайна Дала Абу Бакр Сиддикъ веллера. Шаьш лаьтта тӀехь нийсо йира, АллахӀа шайна Ӏумар велира. Шаьш кӀеда-мерза вовшийн вежаралла теснера, АллахӀа шайна тӀе Ӏусман хӀоттийра. Шу бехделла хир ду-кх, тӀаккха хилий те шуна со иштта вониг аьлла. Яъни Ӏелам царах, яъни царах бохург ду со, цуьнга аьллачух, цхьа болчу имамчу, яъни Абу Бакр, Ӏумар, Ӏусман дӀаваьлча, умматехь иттифакъан уггар везниг ву иза. Радияллаху Ӏанху, делахь цо бохург ду, сунанашна вайна тӀе нисделхьама бохург ду цуьнан иза. Уггар диканаш болчу хенахь, уггар диканиг вара-кх царна Абу Бакр Сиддикъ. Уггар уьш лаьтта тӀехь нийсо ечу хенахь Ӏумарул Хаттаб вара-кх церан паччахь. Уьш уггар вовшийн кӀеда-мерза вежарий болчу хенахь Ӏусман бин Ӏаффан вара-кх царна. Ӏали вара царна, уггар дика хенаш ма ю уьш, Ӏали волу хан, МуӀавия волу хан, радияллаху Ӏанхум ажмаӀин. Вай царна оцунна ца боху, делахь вай бохург ду, сунанаш ду уьш. Адам жим-жим, жим-жим дӀа мел доьду, царна хьакъ вер-верг хьавогӀу. Адам уммат телхинчу хенахь, Дала монголаш тӀе кхин саллакбайтина уьш. Телхина муха бац уьш? Яъни монголаш, Ибн Касир Бидая ва Нихаят тӀехь, Багъдад хьаяккхар дуьйцинчу меттехь хьовша. Кегий нах 10 стаг дӀа а хӀоттавой, могуш онда кегий нах, монгол цхьа стаг, шен тур ирдан водар сарралц цхьаьна диттина эрта делла долу. Ша хӀара ирдина хьавогӀур ву кхузара, дӀа ма гӀолаш аьлла. Цкъа вицлой шен маларх кхетта, лела а лелий, цхьа хан яьлча хенахь суьйранна юхавагӀара и тур ирдан, цигара цхьа а дӀавахана ца хилара. 10 стагах. Яъни, дуьхьал латта стаг вацахь, вада мегаш ма дуй. Юха ца хьожуш, тӀе таӀон дӀа, ихкан зана ведда дӀаваха мегар ма дарий. ХӀан-хӀа, эцна Ӏаш ву иза, меттах ца вахьа. ЮхавогӀур волуш ма ву важа тур ирдан. Иза оцу хьоле уьш бевллачу хенахь, 100 тысяч йоцуш йолу арми ерриг Багдад чу а йоьхна, 2 миллион стаг урс хьаькхна вийна. Уьш беллачул тӀаьхьа, царах бахка а белла адамаш делча, царах яьлла йолуш йолчу Ӏаьржа ун чума ю иза. Бидая ва Нихаят тӀехь долуш ду Ибн Касирс яздина. Оцу Шемахь дукха адамаш халкъ делира аьлла, оцу чумах. Чума ирча Ӏаьржа ун ма ду иза. И яьржина дукха инзаре халкъаш ярташ хӀаллакьхилира цигахь. АллахӀа цкъа а тӀетосуш бац и бала, адамаш гӀелделча бен. Эццахь долу бусулбанийн хьоло гойту иза. Оцу Багдад уллехь йолчу цхьана гӀали чохь, оцу сираш тӀехь дийцина долу тарих тӀехь, 115 стага латтийна и гӀала, Багдад хьаяьккхина, Самаркъанд чу воккху, Вара ан-Нахр, Джайхун, уьш почти Россия дӀакхаьчча хенахь монголаш хьаяккхаза, яъни дуьхьалонаш еш лаьтташ цхьа гӀап яра. Дуккха а беттанашкахь. И тӀаьххьара и гӀала йоьжначу хенахь, и монголаш чу бахча, царна цу чохь 115 бен дакъа ца карийна. Багдад цара цхьа а де ца оьшу бохуш лаьтташехь чу бахана 2 миллион стаг вийна 40 дийнахь. 10-40 де даьлча хьаяккхаза лаьтташ цхьа гӀап ю цунна гена йоцуш, 115 стаг бен чохь волчу. Цара и хьаяьккхина чу баханчу хенахь цецваьллера иза. Вай, 115 стаг бен вац хӀокху чохь. 2 миллион чохь волу гӀала ша 40 дийнахь, цхьаъ дийна ца вуьжу, дӀахьакхий яга. Говраш тӀехула лаьтта хьажа баьккхи, цхьаъ хӀума ца вуьжу, оццул йоккха город тӀаппа яга йина чохь мел верг вевина, чохь чума цхьаьна яга. ХӀаваъ йолу тӀехула олхазар ца лелаш дӀахӀоттийна гӀала 40 дийнахь. Амма хӀара гӀап 115 стаг чохь ву. Иза ца яккхалуш, беттанаш дӀадахана цунна. Иза хьаяьккхина яьлча хенахь, цу чохь цхьаъ садалом йитина ца хилла цара. Ша мел йолуш йолу муха дехкий, дехкий цхьаьна дӀадиъна цара. амма дӀа ца луш шайн меттиг, шайн латта лардеш. Цу чохь вийна волуш ву 115 стаг. Цигахь аьлла оцу Монголийн паччахьо: «ХӀокху чохь, хӀокху гӀап чохь хилла волу 115 стаг санна, оцу Багдад чохь болу нах 10-гӀа дакъа майра хиллехьара, хӀара дуьне Дала доха а дина дӀадоккхур дара, оцу Багдад шен кевнашкара меттах ца валалуш». Яъни, тысячами лет ша тӀом бижий, меттах дӀавалалур вацара ша. Эцу 115 стаг йолу майралла 10-гӀа дакъа Багдад чохь болу нехан хиллехьара. Иза сотой часть яцара, 100 стаго, 10 стаг вахийна, цхьа стаг хьаваллалц Ӏаш, оцу хьал тӀе бевллера. Уммат тӀаккха сийсаз Дала дина ма ду Ӏумарс, радияллаху Ӏанху, цундела ма элира иза: «كنا أذل الناس». ХӀокху дуьненан уггар декъаза нах дара вай, гӀийла нах, Ӏарбой. «فأعزنا الله برسوله». Элчанца сийлахь дина ду шуна вай. «فمهما طلبنا العزة بغيره», и воцчуьнца, элча воцчуьнца, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, я цунна деана долу дин доцчуьнца вай, и доцуш кхечу хӀуманца вай сийлахь хила гӀертехь, «أذلنا الله عز وجل». АллахӀ Дала юханехьа сийсаздийр ду шуна вай. Цундела тахана бусулба уммат, АллахӀ Дала со а, шу а шен лазамех долу Ӏазапах лардойла. Умматта кӀорггера наб кхетта, оцу пайхамар бохуш йолу сийлалла Ӏаддитина футболисташца а сийлалла яккха гӀерташ вай. Эшар лекха а вай сийлалла яккха. Хелха девлла а вай дуьненан первое место хилча. Ринга тӀехь вахь тухуш летта а вай первое место. Ийманехь первое место. Уггар тӀехьа лаьтташ ду и. Цундела Ӏумарс бохуш дерг: «أذلنا الله», Дала сийсаздина уммат. Яъни, конечно, цхьа стаг чӀогӀа хир ву иза. Известность хир ю цуьнан, цо ши-кхо гол тохахь, дуьненна тӀе вевзар ву. И яц мушкила. Уммат хьал ду вай дуьйцург. Тахана хӀокху Ӏаш долу вай Мисрехь араваьлча, хӀокху футбол йолаелча гина шуна, арахь стаг ца хуьлу кхин. ХӀара гол тоьхча, массанхьа цхьа йоккха шахьар яьккхича санна, маьхьарий хьоькхуш хуьлу. Цхьамма бурка чу тоьхнера аьлла, цу вороташ юккъе. Иза уммата оцуннах таса а делла, цуьнца сийлалла лоьхуш ду, «أذلنا الله», Дала сийсаздина вай. Амма юханехьа суннат царний, пайхамар, Ӏалайхиссалам, вахар некъа царний, пайхамар дукха везарца, оцу пайхамар бина болу некъ безарца, цо суннат мел дина долу хӀума вай ваьшкахь татбикъехь, АллахӀ Дала юханехьа и сийлалла хьалур ю, элчан, Ӏалайхиссалам, тӀаьхьабазарца. «ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون». Сингаттаме ма хила, гӀайгӀане ма хила. «وأنتم الأعلون», шу лакхара ду шуна, боху Дала. ХӀун дича? Шарт ма хӀоттийна Дала. Са ма гатде, сингаттам дӀабаккха, гӀайгӀане ма хила, шу лакхара ду шуна аьлла, Дала хьалайбина вай. Маца? «إن كنتم مؤمنين». Шу муъмининаш далахь. Яъни, хьакъикъатан ийман чӀагӀделла шу далахь. ХӀун ийман ду иза? «فإن آمنوا بمثل ما آمنتم به فقد اهتدوا». Цара ма-диллара аша ийман диллахь, тӀаккха нисделла ду шу. Асхьабаш бу цигахь буьйцуш. Яъни церан ийманах вай некъа, яъни уьш санна Далла гергахь деза хир ду боху, бан и санна йолу жийла кхин цкъа а хилла яц вай лаьттахь. Иттифакъан цкъаллиг цкъа и санна поколение кхин цул тӀаьхьа повториться дина яц вай дуьненахь. Я цул хьалха, я цул тӀаьхьа. АллахӀ Дала элчан гонахьа кечбина нах бара уьш, асхьабаш, радияллаху Ӏанхум. Делахь, церан некъ лацалур болуш ду вай. ХӀун некъ бу иза? Дела цхьаъ вар некъ. Элча дукха везар, маттанашца а доцуш, дегнашца санна. Хьакъикъатан, хьуна дукха маца везар ву? Цо бохуш дерг, цо динчунна вай тӀегӀертахь. И вай коьрта ларахь. Элчано, Ӏалайхиссалам, аьлла аьлча коьрта ларахь вай. Цхьамма хӀокхо аьлла, вукхо аьлла аьлча, и хьал лоцуш, элчано бах бохуш, дукха хезйира вайна, и ма дийцахь бохуш, стаг валахь, иза хаа хууш цо бахахь, дин чуьра араваьлла ву иза, элчан, Ӏалайхиссалам, цо дешнаш дуьхьал дош дац. Амма иштта а доцуш, шена ца хаарна, Ӏилма а доцуш бахахь цо, АллахӀ Дала нисвойла, гечдойла цунна и бохучунна. КӀезиг бац уьш, и бохурш. Цундела хӀара Ӏилма Ӏамо некъа чу воьлла волчу стагана уггар хьалха нийят шен цӀандар, АллахӀан дуьхьа Ӏилма Ӏамадар, АллахӀан дуьхьа и даржадар, оцу элчан, Ӏалайхиссалам, сиратах кхетар, бусулбачу нехан хийцам дегнашца доьзна дуйла, Дела цхьаъ варций, цхьаъ хиларций, вовшийн уьйр хиларций, вовшийн тӀехӀиттарций, вовшийн дезарций, Дела шен дар. Эцу хӀумано бен хьал хуьйцур долуш ца хилар. «إن الله لا يغير ما بقوم», цхьанне къоман хьал АллахӀа цкъа а хуьйцур долуш ма дац, «حتى يغيروا ما بأنفسهم», и нах шаьш-шаьш хийцабаллалц. Иза вай ваьш хийцалахь, Вай вешан куралла дӀаяккхахь дагаш ю. Вайша со ас, я нах хьан хьовсийта бохуш долу хӀума е, цхьа нах вайна цхьа декхар бу моттарш е, шадолу хӀума тӀехьа а теттина, АллахӀ реза ван гӀерташ, хӀора а вай дӀахӀоттахь, АллахӀ Дала хуьйцур ду хьал массеран дикачу агӀор. Дика агӀор, кхин а дика хьал таллур ду вай, иншааллахӀ. Цундела лекха волчу Дала суна, шуна гечдойла. Дала къинхетам бойла вайн массарах. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيد الأنام محمد صاحب الخلق العظيم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.